Сүтэрсибит тапталлар. Михаил Соров Кыыдам сэһэнэ. Дойдутуттан арахпыта отучча сыл буолбут бииргэ үөскээбит доҕорбун автобус тохтобулугар көрсө түспүтүм. Көрсүбэтэхпит ыраатан икки өттүттэн уруйдаһыы буолла. Мин кинини уонча сыллааҕыта быстахтык көрсөн аһарбытым. Онно мантан букатын атын сэбэрэлээх, дьүһүннээх-бодолоох, таҥас-сап, киэп киэли киһи этэ. Оҕо сааһым доҕоро, бииргэ үөскээбит атаһым диэн өр истиҥник кэпсэтэр быһыы суоҕа, туохха эрэ тиэтэйэр дуу, туохтан эрэ тардынар дуу көрүҥнээҕэ. Төһө да куйааһын иһин киирсэбэй саппыкылааҕа, туох эрэ мөкүчүк мас үрдүгэр турардыы биир кэм түөрэҥэлии, тэпсэҥэлии дьиэс-куос туттан турбута. Биллэн турар, оннукка боччумнаах кэпсэтии тахсыбатаҕа, быстах ону-маны ыйыталаһаат, «Чэ, доҕоччук, дьүһүммүн-бодобун көрөҥҥүн, ханнык туруктаах сылдьарбын бука сэрэйдэҕиҥ буолуо. Урукку эн доҕоруҥ көрсүө сэмэй Павликтан миэхэ билигин туох да хаалбата. Баҕа иигэ баҕалаах, бас быстар иһээччи Байбал Бахсыытап диэн аатыран сылдьабын. Түптээн үлэлээбэтэх ыраатта, эстии буолла, хайа туох эмит бытархайдааххын дуо, дуккун эрэ диир киһи буолла. Мин сиэппэр 30 солкуобайдаах этим, онтукпуттан 15 солкуобайын киһибэр уунабын, ордугунан дойдулуурбар сөмөлүөт билиэтэ ылыахтаахпын. Бу муҥнааҕым баара көр, ол харчыга оҕолуу үөрдэ, хараҕыттан уу-хаар баһан туран иэдэспиттэн сыллаан ылбыта уонна махтал баһыыба Яшка, баҕар хаһан эрэ төлөһүөхпүт диэхтээбитэ. Кини миигиттэн кыбыстара өтө көстөрө, дойдутугар тиийэн «Байбал арыгыһыт буолан кэбилэнэ сылдьар» диэн тыл тарҕатыа дии саныыра, ордук онтон саллара. Кырдьык даҕаны, оннук дорҕоон иһилиннэҕинэ, икки атахтаах обургу араастаан түһэрэн бараан и, дьахтар эккирэтэн кулун кутуругар охсуллубут киһичэ хайа да үөдэн буоллун эҥин диэхтэрэ. Оҕо эрдэҕинээҕибит курдук Павлик диибин, доҕоор, өйдөө эрэ, миигин тыл-өс тарҕатыа диэҥҥин, онтон кыраҥыйан аан антах түһүмэ, бииргэ үөскээбит доҕорбун холуннарар санаам суох. Олох обургу мөҥүөннээх арҕаһыгар өлө-тиллэ мөхсүбүттэр бу эн эрэ буолбатаххын. Сорохтор өйдөнөн, өрүһүнэн, олох суолун булан киһи-хара буолбуттар эмиэ бааллар. Уол оҕо биирдэ аҕа дөрөҕөтүгэр, биирдэ уорҕатыгар дииллэрин истибэт этиҥ дуо? Тугуҥ буруйугар таҥара эйигин куруук маннык сылдьарга дьылҕалыай? Оҕо да сааспытыгар хоргуйан сору көрбүппүт сөп, ону дьылҕа хаан сыаналыаҕа. Итини өйдөө, билигин барытыгар бэйэҥ буруйдааххын. Холтууралаан булуммут харчыҥ туомугар эрэйи-муҥу маҕаһыынтан атыылаһан ылаҥҥын хомуук курдук кэтэн муҥнана сылдьаҕын. Мантан босхолоноргор соҕотох биир эрэ суол баар. Аргыгын бырах, бэйэҥ бырахпатаххына эмтэт. Арыгыттан босхолоноруҥ буоллар, киһи да киһи буолуоҥ этэ. Чэ, наһаа сонньуйума, өрө охсон ылан киһи-хара буол. Алаас уолаттара өлөн-охтон биэриэхпит суоҕа, биһиги да уулуссабытыгар бырааһынньык кэлиэҕэ. Баҕар, сотору араас дьоллоох түгэннэр тосхойуохтара. Тойон таҥара сылаас илиитин ууннун эйиэхэ, диэбитим. Киһим Хараҕын уутун сотто-сотто, «Уу, доҕоччуок, туохтан сылтаан маннык буолбуппун төрдүттэн билэриҥ буоллар, баҕар миигин өйдүөх этиҥ. Көр эрэ, субу да буолларбын, санаабар биир киһини көрдүү сатыыбын ээ. Хата, арахсыбыппыт быданнаата. Көрдөхпүнэ даҕаны билэрим дуу, суоҕа дуу». Мин ону интириэһиргии барбатаҕым, испэр аргыһыт аргыһыты көрдүүр ини дии санаабытым. Дьэ, ол Байбалбыныын оруобуна 10 сыл буолан баран субу көрсүһэ түстүбүт. Бастаан кими көрбүппүн итэҕэйбэт курдук дьиктиргээн чугуруҥнуу турдахпына, киһим бокуойа суох кууһа түһэн, ытыһынан көхсүбүн таптайа-таптайа «О, дьуоска-дьааска, турбачыыска-курбачыыска, какими судьбами?» диэмэхтээтэ. Оҕо сааһым доҕоро илэ бэйэтэ буоларын ити сүрэхпэр киирэр тыллар тута итэҕэттилэр. Букатын атын хартыына. Муус маҥан сорочкалаах, Өтүүктэммит бүрүүкэлээх, омук бачыыҥкалаах, дьүһүнэ-бодото 10 сыл тухары кырдьыахтааҕар сааһыттан биир оччону көҕүрэппит курдук. Сирэйин мырчыстаҕастара суох буола саһарчы уойбут, саха киһитин талбыт бэрдэ харалаабыт анньыыны туруора аспыттыы чиккэллэн аҕай турбат дуо? Дуу, били уонча сыллааҕыта Сайсарыга көрүстүбүт этэ дии. Эн харчы биэрэ-биэрэҕин. Ситинтэн сотору мин кэргэннэммитим ээ. Ну, ол иһин даҕаны. Кэргэннэммит киһи бодото таскар баар, букатын атын киһи буолбуккун. Кэргэниҥ тугу үлэлиир? Табаар маҕаһыыныгар продавецтыыр. Ити баар дии, букатын атыыһыт ойохтоммуккун. Арба даҕаны былыр хаһан эрэ симиэпсик кыыһын кэргэн ылар буоллум, сотору онно барыахтаахпын диэн миэхэ эрэ биһирэмнээн эппитиҥ ээ. Онтон ойох аҕалыахтааҕар бэйэҥ даҕаны таһыччы сүтэн хаалбытыҥ. Эбэтэр төрүт куруппалаппытыҥ дуу? Суох, куруппалаппатаҕым. Ону билиэххин баҕараҕын дуо? Баҕарымына, онно туох кистэлэҥэ баар үһүө? Чэ, оччоҕо бүтүөххэ. Бардыбыт мин даачабар. Өссө даачалааххын дуу? Ханна барыай? Билигин тиийиэхпит биһи ол симиэпсик кыыһыгар. Онон 14-үс автобус эргиллэр сириттэн балачча эрийэ-буруйа хаамсан Павлик даачатыгар тиийэн кэлэбит. Сааһыра баран эрэр ньууччатыҥы дьүһүннээх дьахтар теплицэтигэр букунаһа сылдьара. «Мила, бу мин бииргэ үөскээбит доҕорум. Биһиэхэ хоно кэллэ, билис». Хаһаайка тирээпкэннэн илиитин сотто-сотто кэлэн илиитин биэрдэ. «Миликалита, Мила диэммин» диир. «Дьаакып диэммин оройуонтан сылдьабын» диибин. Дьиэлээхтэр дьиэлэригэр киирдилэр, мин сэмээр олбуор иһин кэрийэн көрөбүн. Алта да алта бадахтаах бэрэбинэ дьиэ араас хаптаһыннарынан, табаар дьааһыктарынан ыт да киирбэт гына сааллыбыт олбуор, Биир теплицэҕэ киһи харытын саҕа суон оҕурсулар, ол аттыгар кытарчы буспут помидордар уктарын уйбакка сиргэ сыталлар, хаппыыста, моркуоп, барытын аахтахха, уонтан тахса араас суол оҕуруот астара ситэн силигилээн аҕай тураллар. Кулуумбаларга киһи көрдөр көрүөх курдук араас бэйэлээх сибэккилэр тэтэрэн көстөллөр, быһата үчүгэй хаһаайыннар илиилэрин суола хардыы аайы көстөр. Ама бу 15 солкуобайга оҕолуу үөрэр атаһым Павлик быйаҥа дуо диэтэххэ, эчи киһи да итэҕэйиэ суох курдук. Павликка аньыы тойон сылаас илиитин уунан көмөлөспүтэ дьиэтигэр киирбэккэ эрэ тэлгэһэтиттэн көстөрө. Чэйгэ ыҥырдылар, ханнык да бырааһынньыктарга мантан ордук сиэдэрэй астаах остуол аҕыйах буолуо. Чэ, аһаан ис, Яшка. Биир тыа сахатын хоннорор астаах ыалбыт. Сытыы сүгэлээх мас кэрдээччи, үчүгэй хотуурдаах бастыҥ охсооччу, тыллаах кэпсэтинньэҥ, астаах аһатынньаҥ. Бу олбуортан тахсыбакка да эрэ ханнык баҕарар бырааһынньык талымас аһын булуохха сөп эбит диибин. Итиччэ элбэх оҕуруот аһын иккиэйэх бэйэҕит хайдах кыайан сиигит, сороҕун кэнсиэрбэлээн тууһаан эрдэххит. Сотору баһаарга илдьэрбит буолуо, үчүгэй ыра холлубат, баҕар массыынаҕа тиксээйэбит диэн харчы мунньуммута буолабыт, диир хаһаайка. Сахаттан атын дьүһүннээх эрээри, ыраастык да сахалыы саҥарар дьахтар. Покровскай бааһынайа буоллаҕа дуу. Байбалы кытаанахтык уостуганнаан киһи хара оҥорбутугар уонна оҕуруо даһан атыылаан массыынаҕа дураһыйарын санаан, хаһаайкаттан үөрэ-сөҕө олорбутум. Арба баарыан, симиэпсигиҥ кыыһын тоҕо кэргэн ылбатаххыный, тоҕо сүтэн хаалбыккыный диэн ыйыппытыҥ дии. Дьэ ол симиэпсигиҥ кыыһа илэ бэйэтинэн субу олорор эбээт. Эй, суох доҕор, бу буолбатах, мин быданнааҕына этэбин. Бастаан армияттан кэллэҕиҥ утаа отучча сыллааҕыта инньэ диэбитиҥ. Милалаах Байбал иккиэн уйан сирдэрин таарыйтаран күлсэ түстүлэр. Байбал орулуур 30 сыллааҕыта кэпсээбит таптала, симиэпсик кыыһа Мила илэ бэйэтэ чэй кута олороро, итэҕэйэргэ төһө да ыараханын иһин, сымыйалыыргын дииргэ эмиэ толоос курдуга. Мила көрсүөн омоон сирэйэ боччумуран, Хаһааҥҥыта эрэ буолбут долгутуулаах түгэннэри өйдүүр-саныыр курдук курус харахтарынан түннүккэ дыыгыныыр күүгэһи одуулуу олорбута. Онон бу дьон олохторугар быданнааҕыта туох эрэ буолан ааспыта чахчы быһыылааҕа, ол эрээри уонча сыллааҕыта Сайсарыга көрсөрбөр олох отой холостуой буор иһээччи киһи этэ дии уонна хайдах 30 сыллааҕыта онон төбөбөр тугу да буһарбакка олорбутум. Көр эрэ, Яшка, киһи киһини киһи оҥорор дииллэрэ чахчы буолар эбит. Мин киһилии олоххо үктэнэрбэр сыаната биллибэт үтүөлээх бу доҕорум Мила уонна кини ийэтэ бокуонньук Фелисада эмээхсин буолаллар. Кинилэри булбатаҕым буоллар, мин эрэйдээх хайыы-үйэ үрүҥ күммүттэн бырастыыласпыт буолуом этэ. Онтон Милабын булуохпуттан ыла хааппыланы да иһэ иликпин, эмтэтэрин эмтэппэтэҕим. Милабын көрсө түһэн, кини даачатыгар, ол аата субу дьиэҕэ бастаан кэлбит күммүттэн ыла өйүм-санаам тосту уларыйбыта, хайдах эмэ Милабыттан арахсыбатарбын диэн, ол инниттэн бастатан туран арыгыттан аккаастаныһыкпын диэн сорук туруоруммутум. Фелисада эмээхсин эрэйдээх кытаат Павлик аргылаан итирэн иирэн доҕоргун хомотума, холбоһоору сылдьан арахсан хаалаҥҥыт ааспыт сүүрбэччэ сыл тухары иккиэн даҕаны эрэй бөҕөнү көрдүгүт диэхтиирэ. Мин киниэхэ арыгыны аны иһиэм суоҕа диэн андаҕайбытым. Ити астан арахсыы тус бэйэҕиттэн тутулуктаах. Бээрэ, доҕоор, бу эһиги бастаан кырдьык 30 сыллааҕыта билсибиккит дуо? Онтон хайдах ардыгыт атан хаалбытай? Оо, онтон сыалай остуоруйа эбээт. Кэпсиибин дуо, Мила? Кэпсээ, кэпсээ, онно туох кистэлэҥнээх буолуой, билигин кэлэн. Мила биһиги остуоруйалаахтык холбоспуппут. Армияттан кэллэҕим дьыл холкуос икки киһини кыһын таһаҕасчыттар аттара сиир отторун бэлэмнэтэ Атырдьах диэн Охуоскай бэрэбиэстэн иккис семья биэҕэ ыытар буолбута. Били атаҕа суох Өксөөс оҕонньор биһиккини. Куул быһаҕаһа холобурдаах хара бурдугу 2 киилэ арыыны иккиэммитигэр өйүөҕүт диэн биэрдилэр. Ыраах сир этэ, Амма, Алдан өрүстэри туораталаан, атырдьахпыт симиэбийэтигэр нэдиэлэ курдугунан тиийдибит. Онтукабыт даҕаны баара эрэ үһүөйэхтэрэ. Туорахап Дьөгүөр оҕонньор кэргэниниин уонна кыыһыныын. Биһиги тиийбит күммүтүгэр кэргэннээх кыыһа атынан Охуоскайга бородуукталыы киирбиттэр этэ. Дьөгүөр оҕонньор биһигини сыарҕалаах оҕуһунан 4 биэрэстэлээх оттуур сирбитигэр тиэрдэн биэрбитэ. Нэдиэлэ курдук буолан баран Өксөөһүм ыалдьан хаалла. Хас да күн соҕотоҕун сырыттым. Онтон биир сарсыарда оҕонньорум эттэ: «Байбал, өтөрүнэн ааспат ыары булла быһыылаах. Бэйэм сыппытым ордугун аны эйигин үлэҕиттэн аралдьытар чинчилээхпин. Онон арааһа билигин Дьөгүөргэ барыыһыккын дуу, хайдах дуу? Миигин оҕус сыарҕатынан эмтээх сиргэ Охуоскайга киллэрдэҕинэ сатаныыһы быһыылаах. Балаһыанньа оннукка тиийбитин бэйэҥ даҕаны көрө сырыттаҕыҥ дии. Сиирэ-халты чэйдээт атырдьахха Дьөгүөр оҕонньордооххо тэбинэбин, оччолорго сүүрэри улахаҥҥа ууруллубат этэ, начаас тиийдим. Көрбүтүм нуучча дьахтара өрөһөлөнөн үүммүт аҕай хортуоппуйу көмө сылдьар. Маннык кураан дьылга үүннэҕэ тугун балысханай дии саныы-саныыбын дьахтарга тиийэн «Здравствуйте» диибин, дьахтар соһуйан «Ой» диэн эргиллэ түстэ уонна «Дорообо, дорообо, хата киһини соһуттуҥ, бу хантан кэллиҥ? Дьөгүөр ханнык эрэ отчуттары тириэртим диэбит арбантан кэллэҕиҥ дии диэн адьас уу сахалыы кутан кэбистэ. Дьахтар олус ыраастык сахалыы саҥарбытыгар мин эмиэ соһуйдум. Хаһаайка аатыҥ кимий? диир. Мин Павел диэммин диибин. Павлик, Паша диэн буоллаҕыҥ. Кэл киирэн тымныы үүттэ ис, утаппытыҥ буолуо, диир. Тымныы үүт истэхпинэ иһим ыалдьыа диэн хааччынан тымныы чэй көрдөөн истим. Оччотооҕу ыалларга хантан дэлэй дьиэ тэрилэ кэлиэй, хаһаайын бэйэтэ оҥортообут олоппосторо, ыскамыайкалар тураллара, ол эрээри холкуос ыалларыттан таһыччы ордуктук олороллоро харахха быраҕыллара. Чымыдаан үрдүгэр турар хормуосканы таба көрөн, «Итинэн ким оонньууруй?» диибин. «Ээ, эчи суох, доҕор, ким да тыаһаппат. Маҥнайгы кэргэним Уйбаан бокуонньук киэнэ этэ. Ону ханна быраҕыахпытый, сырыттаҕа дии, кэриэс буолан. Хаайка элбэх саҥалаах кэпсэтинньэҥ сайаҕас эбит. Ас астаан киирэ-тахса сылдьан айаҕа биирдэ да хам буолбатаҕа, кэпсии-ипсии сылдьыбыта. Оҕотун дуу, быраатын дуу көрсүбүт курдук миэхэ ис сүрэҕиттэн аһаҕастык кэпсиирэ. Бэйэтэ омугунан татаарка эбит, Дьокуускайга Аппа уҥуор төрөөбүт, отутус сыллардаахха төрөппүттэрин кытта Охуоскайга бэрэбиэскэ кэлэн олохсуйбуттар. 19-тааҕар Уйбаан Иконников диэн олохтоох нуучча уолугар кэргэн тахсыбыт, онтуката Аҕа дойду сэриитэ саҕаланарын кытта маҥнайгы хомуурга армияҕа ыҥырыллыбыт, икки сылынан Уйбаан өлбүтүн туһунан хара сурук кэлбит. Охуоскайга сөптөөх үлэ көстүмүнэ дьон сүбэтинэн бу атырдьах симиэбийэтигэр ис үлэһитинэн тахсыбыт. Миликалита диэн уонуттан тахсыбыт кыыһын Охуоскайга үөрэттэрэ хаалларбыт, кэлин бэйэтиттэн 20 сыл аҕа Дьөгүөргэ кэргэн тахсыбыт. Мин хаһаайка кэпсээнин истэ-истэ чымыдааннар үрдүлэриттэн хормуосканы ылан оргууй клавишаларын бэрэбиэркэлээн көрөбүн. Атыылаһыллыбыта ырааппыт эрээри, элбэхтик оонньоммотох саҥатык эбит. Хаһаайка сатаан тыаһатаҕын дуо, тыаһат эрэ диир. Армияҕа барыахпар диэри оонньуур этим, тутан көрбөтөҕүм ырааппыт да буоллар, тарбахтарым урут сылдьыбыт сирдэрэ буолан умнубатахтар этэ. Бастаан нуучча үҥкүүлэрин, онтон саха ырыаларын оонньотолоотум. Хаһаайка музыканы сөбүлүүр буолан биэрдэ. Остуолга тоҥолоҕун ууран сыҥаах баттанан олорон, атаҕынан муостаны тыаһата-тыаһата улаханнык интириэһиргээн иһиттэ. Хаһаайка «Үчүгэйдик да тыаһатар эбиккин. Итинник тыаһаталларын биирдэ эмит Охуоскайга киирдэхпинэ араадьыйаҕа эрэ истэбин. Уйбааным эрэйдээх бэйэтэ сатаабат этэ. Кыыһым улааттаҕына оонньуоҕа диэн ылаахтаабыта. Биһиэхэ ким даҕаны итинник тыаһатан иһитиннэрэ илик. Эн туох кэргэннээх оҕоҕунуй? Ийэлээхпин. Былырыын онуһу бүтэрээт армияҕа барбытым сыла да буола илигинэ, ийэм улаханнык ыалдьыбытыгар дойдубар төттөрү ыҥыртарбыттара. Кэлэн баран холкуоска кадровай булчутунан анаммытым, диибин. «Ити гармошканы ким тыаһатар, маа?» диэн чуор куолас иһилиннэ. Хормуосканы оннугар ууран баран тахсан иһэн, бэйэм саҕа саастаах кыыһы уун утары көрсө түстүм. Соһуйан һук, онтон кыыс уой диэбитинэн иккиэн баара эрэ хаамыы аҥара сиргэ көрсүһэ түстүбүт. Дьөгүөр оҕонньорго кэлбит наадабын эттим. Чочумча тохтоон мин этэрбин истэн хамсатын күлүм маска тэбээн тобурҕатан баран, хайыахпытый ыалдьыбыт киһини онно хааллардахпытына киһи буолуо дуо, чэйдээн баран аҕалан сарсын охуоскайдатар буоллахпыт, диэтэ. Чэйгэ ыҥырдылар, оҕонньордоох кэккэлэһэ олордулар, утары ыскамыайкаҕа кыыс биһикки кэккэлэстибит. Кыыс суунан-тараанан, таҥаһын уларыттан, баарыыҥҥы дьүһүнүттэн букатын тупсан хаалбыт, уп-уһун баттаҕын биирдик өрүммүтэ олорор ыскамыайкаттан ааһа түспүт, холкуос кыргыттара хаһан да харахтаабатах сымыыт уоһаҕа дьүһүннээх чараас куоптаны кэппит, ол нөҥүө түөһэ тэрэччи тэбэ сылдьара, мутукча күөх өҥнөөх чараас былааты санныгар иилинэ быраҕыммыт, Мин муннубар өтөрүнэн биллибэтэх духуу сыта сүрэхпэр тиийэ дыргыйда. Олус да мааны кыыс, эчи киэргэннэҕэ сүрүн. Дьоҕойон баарыан ааҥҥа харсыһа сыспыт кыыспыттан атын дуу дии санаатым. Көрө үөрэммиччэ эр киһилии таҥастааҕын иһин уруургуу көрбүтүм, хата оннук боростуой кыргыттар мин дууһабар чугастар, Маннык чочуонайдык оҥостуммут кыыс төһө бөрүкү оттоһон эрэр үһү, аҕата охсо сырыттаҕына хата сибэкки хомуйа барар ини диэн испэр сиилии хомуруйа олорбутум. Маннык кырасаабысса үрэх баһа дойдуга хайдах тэһийэн тулуйан олорор бэйэтэй туллуктар дулҕаҕа уйаланааччылара суох буолуохтаахтар, онон кини манна быстах кэмҥэ олордоҕо дии саныыбын. Оҕонньорум барбытын кэннэ олуһун диэн чуҥкуйбутум. Манна үлэттэн атын киһини аралдьытыах туох да суоҕа. Сатаатар саа аҕалбатахпын, саалааҕым буоллар киэһэтин үрэх элгээннэригэр кустуох этим. 100 бугул оттуохтаахпыт, дуогабар оннук. Чычырбас баҕайы оттоох сиргэ соҕотоҕун төһө өр мөхсөн толоробун. Өксөөһүм ыалдьыбатаҕа буоллар кэм көмөлөһүөх этэ, киһи аата киһи. Соҕотоҕун сылдьыбытым нэдиэлэ курдук буолан баран, киэһэ отуубар тахсан иһэн көрдөхпүнэ, арай отуубуттан буруо тахсар. Соһуйан олоро түһэ сыстым. Уотум бэйэтэ күөдьүйэн умайыах туһа суох, өрт барыа диэн уу баһан лаппа умуруоран эрэ баран хадьымалбар киирэрим. Холкуостан бачча эрдэ киһи кэлэ охсубатаҕа чахчы, оҕонньорум да тиийэ илик. Ама дойду иччитэ кэлэн уотунан оонньообото ини. Олус дьиктиргээн тиийэ охсоору харбыалаһан истим. Отуубар кэлбитим, солурчахпар чэй оргута ууруллубут, миискэм, куруускам ып-ыраастык сууллубуттар, аһыыр хаптаһыным үрдүгэр былаакка туох эрэ суулаах сытар. Балачча күүтэн олордум, отуу иһигэр эмиэ ким да суох, хайдах эрэ дьиксинэн бардым. Былыр биир отчут иччитэх дьиэҕэ отуулана сырыттаҕына, дэриэтинньик буулаан чэйин өрөн аһын буһаран тоһуйарын туһунан аҕам кэпсээнин уонна били Мааппаны эҥини санаан ыллым. Онтон кэлин өй булан «Эй!» диэн хаһыытааччы буоллум. Онуоха ханна эрэ «Уой!» диэн саҥа иһилиннэ. Дьиксиммитим өссө да ааспата, отуум тулатын талах күлүгүн көрүтэлэ мэлигир. Чахчы, дьахтар саҥата иһиллэргэ дылыта ээ. Онтон абааһы буоллаҕына, барар буоллаҕына бардын, кэлэр буоллаҕына кэллин диэн өссө улаханнык «Ээй!» диэн хаһыытаан доргуттум. Онуоха тута «Уой-уой, мин маннабын, маннабын!» диэн көҥүс диэки саҥа иһилиннэ. Аҕыйах ойууннан көҥүскэ баар буола түстүм. Өҥөйөн көрбүтүм били симиэпсиктэр кыыстара Мила таҥас сууйа олорор. Мин көрбүппүн итэҕэйбэт курдук кыыһы одуулаан турдум. Мила кыыс кэлбиттии тоҕо кэллэҕэй, ити туох таҥаһын сууйарый диэн испэр үөрэ даҕаны, мунаара даҕаны турдум. Хайа, Мила, бу эн дуо? диибин. Отто көрдөххүнэ кимминий? Мэ, ыйаа, гимнастеркаҥ олус киртийбит. Мыылалааххын дуо, кэлин бэйэҥ үчүгэйдик сууйаар, дии-дии утары тахсан кэллэ. Иччитэх үрэх баһыгар соҕотоҕун чуҥкуйан сырыттахха, ким даҕаны кэлэрэ сонун үөрүү буоллаҕа. Бүгүн миэхэ тойон таҥара туох үтүөкэннээх күнү тосхойдо, бу соҕотоҕун чуҥкуйарбын, муунтуйарбын көрөн соруйан бу кыыһы анаан ыыттаҕа дуу диэн иэйиилээх өрөгөйдөөх санаа сып-сылааһынан илгийтэлээн ааста, чуҥкуйбут дууһабын өрө көбүтэн сырдатан биэрдэ. Махтал баһыыба, Мила. Эн оҥорбут үтүөҕүн тугунан төлүүрбүн сатаан толкуйдаабакка турабын. Чэ-чэ, ону толкуйдуу сатаама, киһи киһиэхэ көмөлөһүөхтээх буоллаҕа. Ити мин ааппын хантан билэ оҕустуҥ? Оттон үнүр маамаҥ итинник ыҥырара дии, ону баҕар наада буолуо диэммин төбөбөр хатаан кэбиспитим. Һи-һи, сүрдээх уолгун дии, өссө төбөтүгэр хатыыр эҥинниир. Ити маама эйиэхэ килиэп ыытта. Тоҕо биирдэ даҕаны кэлэн барбат уолуй, хайа, ыалдьыбыта буолаарай, бараҥҥын билэн кэл, манна тугу да үлэлиириҥ суох, өссө көмөлөһүннэрэр буоллаҕына көмөлөһөөр диэбитэ. Үтүө да санаалаах маамалааххын, миэхэ көмө наадата ханна барыай, аҥардас кэпсэтэн чуҥкуйбуту аһарар ол да көмө. Оттон Мила, эһиги оттообоккут дуу? Аҕам үнүр эн оҕонньоргун илдьибитинэн кэлэ илик. Кини кэлэн оҕустаҕына миэхэ мунньуу тахсара буоллаҕа. Оччоҕо аҕаҥ кэлиэр диэри иллэҥ буоллаҕыҥ дии. Ыһы, маамам ол иһин эйиэхэ ыыттаҕа дии. Хайдах курдук үчүгэй буолуох этэй, өскөтө аҕаҥ кэлиэр диэри миэхэ көмөлөһөрүҥ буоллар. Оту сатаан мунньар инигин. Онно туох уустуктаах баарый? Охсобун даҕаны, арай хотууру сатаан сытыылаабаппын. Аҕам барбытын кэннэ хотуурдар сыппыахтарыгар диэри охсубутум ээ, иккиэн сыппаабыттарын кэннэ тохтообутум. Ол да буоллар аҕыс бугулу охсубут этим. Онтукпун мунньан бугуллаабытым. Маамаҥ миигин кэлэн барбат диир дуу? Ыһы, хормуосканы наһаа үчүгэйдик тыаһатар, ыллатар, туойтарар диир. Бэйэм да барыахпын баҕарабын эрээри, баҕар эн дьонуҥ сөбүлүөхтэрэ суоҕа диэн. Мила биһикки кэккэлэһэ олорон чэйдээтибит, кини аҕалбыт сип-сибиэһэй килиэбин сиибит, мин үтэһэҕэ үөлэн буһарар аллараа өттө аһаахтыҥы лэппиэскэбэр холоотоххо найгы ас буоллаҕа. Мила, Күһүн үөрэххэ бараҕын дуу? Барыахпын баҕарабын да, маамам ыыппат. Сэттиһи бүтэрбитим үс сыл буолла. Ол кэмҥэ бараары көрдөспүппэр ыыппатаҕа. Ханныкка бараары оҥостуммуккунуй? Яфашка биэссэр буолар баҕалаах этим. Ону маамаҥ тоҕо ыыппат? Аҕабыт сүрэх ыарыһах, охтон түһүө да өлөн хаалыа, эн бардаххына мин соҕотоҕун хаалыам дуо, сатаатар эн баарыҥ ордук диир. Мила эмиэ ийэтин курдук сайаҕас элэккэй, элбэх кэпсээннээх эбит. Көрдөххө, тоҥ ньуучча кыыһа уу сахалыы кэпсии-ипсии иһэрэ дууһабын олус иһирэхтик угуттаабыта. Өйбүн-санаабын барытын абылаабыта, Онон сир ортотугар хайдах тиийбиппитин билиминэ хаалбыппыт. Арахсарбытыгар силии курдук эрээри, чэрдийбит ытыстаах эрчимнээх илиитин өр ыыппакка тутан турбута, Мила даҕаны илиитин араара сорумматаҕа, иккиэн утарыта көрсөн мичээрдэһэ турдубут. Кыыспын утары көрдөхпүнэ, күнү көрбүт курдук хараҕым саатарга дылыта. Кыраһыабай кыыһы ойоҕоһуттан көрөр туох даҕаны уратыта суох, онтон дьиҥнээх ыраас кыыс оҕоҕо таптал сылаас иэйиитэ сүрэҕин угуттаабыт буоллаҕына, онуоха эбии тапталлара диэни этинэн-хаанынан билэ илик уу туҥуй уол оҕоҕо кыыстыын илии тутуһан туран утарыта көрсүү балачча долгутуулаах этэ. Иккиэн сүүсчэкэ миэтэрэҕэ сүүрэн кэлбит дьон курдук кылгастык тыынарбыт, сүрэхпит тыаһа иһиллэргэ дылыта. Өскөтүн икки өттүттэн тапталга үөрүйэх дьон эбиттэрэ буоллар, бу үрэх баһа дойдуга иккиэйэҕин сылдьан таптаһан доруобуйалара төһө кыайарынан көрүлүөхтэрэ эбитэ буолуо. Оттон оччолорго оннук санаа биһигиттэн ыраах этэ. Илии тутуспуппутугар тыыммыт кылгаан салгын тиийбэт курдуга. Тоҕо эрэ кыыс илиитин ыыта охсуохпун баҕарбатаҕым, ыыттарбын эрэ бу дьоллоох түгэним миигиттэн үйэ-саас быралыйыа дии саныырым. Соторутааҕыта аҕай сүрэхпэр мэйиибэр иэнигийбит таптал ситимэ арахсан, бэйэм эрэ өтөх сэргэтин курдук соҕотоҕун хоройон хаалыахпын баҕарбатаҕым. Мила эмиэ бачча сааһыгар диэри тапталлара диэни билэ илик эрээри, Этэргэ дылы туҥуй кыыс сүрэҕин үөрүүтүн тэбиитин билбитим. Бу икки туҥуй сүрэхтэри түмэ тарпыт көстүбэт быа син өһүллэн барбыта. Онон сарсын хайыгын доо диибин. Чэ эн бил. Оттон сатанара буоллар, аҕаҥ кэлиэр диэри миэхэ көмөлөстөргүн төһөлөөх үчүгэй буолуох этэй? Эйигин кытта бииргэ сылдьар олус да бэрт буолуох эбит. Билигин даҕаны эйигиттэн арахсыахпын баҕарбакка турабын диибин. Ити тыл иккиэммитигэр тэҥҥэ дьайда быһыылаах Мила истиҥ баҕайытык мичээрдээн баран үөһэ тыынан кэбиспитэ. Чэ сөп, оччоҕо сарсын кэлиэм. Сүүрбэччэ сааспар диэри сүрэҕим хаһан даҕаны маннык манньыйа сылаанньыйа илигэ. Кыыс сарсын миэхэ көмөлөһө кэлэриттэн үөрэн, санаам көтөҕүллэн, аара ыллык суол очурун-чочурун аппатын-дьаппатын билиммэккэ элээрэн отуубун булбутум, сарсын кыыһы кытта бииргэ сылдьарга бэлэмнэнэн чэбдигирэ түһээри үрэх элгээнигэр киирэн суунан сөтүөлээн тахсан ороммор сарсын Мила кэлэр Иккиэн бииргэ от мунньуохпут, аны ийэтэ ыыппат дуу. Ол эрээри көмөлөһүннэрэр буоллаҕына, көмөлөһөр диэбиттии ыытар ини. Ийэтэ сайаҕаһа, үтүө санаалааҕа дьүһүнүгэр да баар, кыыс даҕаны оннук быһыылаах. Үөрэххэ барбаппын диир, ол аата уруттуу хойуттуу эргэ тахсар буоллаҕа. Хайа эрэ дьоллоох уол ыбылы кууһар барахсана буолла, саллааппын киллэрэн хата Ол эрээри кэбис, кыыһы үргүтэн кэбиһиэххэ сөп. Чиэһинэй бэрээдэктээх буолуу дьол мэктиэтэ буолар. Суобас диэн бу дьон олоҕун эрэллээх салайааччыта. Кэлин туох буолан иһэрин дьылҕа хаан бэйэтэ дьаһайан иһиэҕэ. Миэхэ анамматах буоллаҕына, хайыам баарай? Милаттан көрө мэлийээхтиир буоллаҕым. Холкуоска да кыргыттар бааллар эрээри, киһи кутун тутуох баара биллибэт, уол оҕо дьоло сир түөрт өттүгэр диэччилэр. Мин дьолум баҕар бу эҥэр түстэммитэ буолаарай. Итинник саныы сытан утуйан хаалбытым. Сарсыарда чэйдээт, кыраабыл тиистии олордохпуна, ким эрэ кэннибиттэн кэлэн харахпын саба тутта. Мила буолумуна, ким үһүө? Кыыһы икки харытыттан харбаан ылаат өрө сүгэн турабын. Онуоха кыыс түөһүнэн сыстыбытыгар икки сымнаҕас эмиийдэрэ көхсүбэр биллэ түстүлэр. Эрдэ баҕайы кэллиҥ дии дуу, мин саҥа аһаан бүттүм. Маамам турбута ыраатта, миигин чэйдээт да бар, уол ходуһатыгар баран хаалыа диэн тиэтэппитэ. Уопсайынан, аҕам окко эрдэ барарын сөбүлүүр. Миигин эмиэ эрдэлииргэ үөрэппитэ. Оо, ол күн үчүгэйдик да сырыттыбыт этэ. Ырыа да ыллыырбыт, быданнааҕыта көрбүт киинэлэрбитин даҕаны ахтыһарбыт, күнү быһа айахпыт төрүт хам буолбатаҕа. Мила кэлин миигин эмиэ Доу диэн ыҥырар буолбута. Эйигин кытта бииргэ сылдьар үчүгэй да буолуох эбит. Бүгүҥҥү күммүт биллибэккэ ааста, куруук маннык сылдьыбыт киһи диибин. Мин итинник этээри турдахпына эттиҥ дии. Уой. Киэһэ Миланы эмиэ сир ортотугар диэри атаарбытым. Сарсыарда саҥа туран көҥүскэ суунан тахсан истэхпинэ, Мила хотуурун сүгэн бу тиийэн кэллэ. Хадьымалбытыгар кэлэн хотуурдарбытын сытыылыыбын. Мила чэ эн бастаа диир. Испэр бастаамынабын, көрөн туран хайдах эйигин бастатыахпыный дии саныыбын уонна охсон киирэн барабын. Саас Дьөгүөр Өртөөбүт буолан лаҥхата суох, тэҥ лэһигирэс дулҕалаах сир этэ. Бэйэм балачча охсон, кууран-хатан сылдьар кэмим буолан кудуйхай соҕустук дайбаан истим. Кыыс хотуурун тыаһа кэннибэр адьас субу сыыбыргыыр. Кэннибин хайыһан көрөбүн, адьас кырдьаҕас охсооччулар курдук сүрдээх холкутук охсон сыймаардар, ыксаабыт быһыыта биллибэт. Мин түргэтээн биэрэбин. Суох, кыыһым хаалсар быһыыта биллибэт. Тас ырбаахыбын илгэн кэбиһэбин, хапсаҕай тустуугун курдук эр хааммын ылынан күүспүн барытын түмүнэн маҕыйа-маҕыйа сырбатабын. Ол да буоллар Мила хотуурун тыаһа биэс-алта эрэ хаамыылаах сиргэ сыыбыргыыр. Төһө бэркэ быһар эбит диэн суолун сирийэн көрбүтүм, киэҥэ миэнин саҕа өссө ыраастык быһар эбит, хотуура буоллаҕына туох да уратыта суох, күөх туура диэн маҕаһыын борустуой хотуура, оттон миэнэ буоллаҕына аҕам буускаба. Тэлээһиммитин эргийэн кэлэн баран эмиэ хотуурдарбытын сытыылаатым. Чэ, бастаар Мила, арааһа миэхэ хаайтарыһыккын дуу? Оксиэчэ буоллун даҕаны, оччоҕо киһини гылытыма туокка, диэн баран Мила үөрүйэх баҕайытык туттан-хаптан охсон киирэн бара турда. Мин тилэх баттаһа түһүспүтүнэн барабын. Кыыс соруйан миигин кыһытаары быһыылаах далайыытын эбэн биэрдэ, мин хаалсыбат мөккүөрүгэр эр хааммын ылынан харса суох силлиргэтэн истим, Кыыс миигиттэн уонтан тахса хаамыы инники икки ардыбыт чугаһыахтааҕар өссө ыраатан иһэр курдук, бастаан хадьымалбытыгар киирбиккэ эн бастаа диэбитигэр испэр аанньа буоллахпына эн кэннигиттэн барар үһүбүөн бастаамынабын дии санаабытым. Үнүр бастаан дьиэтигэр көрөн баран, маннык нарын кыыс төһө бөрүкү оттоһон эрэр үһүө хата аҕата охсор кэмигэр сибэкки хомуйа лыаҕа эккирэтэ барар ини диэн сиилии санаабытым. Онтукам ити баар, аны миэхэ ситтэрэн бэрт. Киһини эрдэ быһа-хото саныыр сэттээх буолар дииллэрэ. Бөрүкү охсооччу буоламмын дьону сэнии санаабытым төттөрүтүн бэйэм быстыбыт күтүр эбиппин. Ити 18-ын да туола илик кыыс оҕоҕо баһыйтаран кыбыстыы уонна ньиэрбэ тыҥааһына адьас дууһабын өрө үтэн кэбистэ. Мила дьиэтигэр тиийэн «Павлик мин кэннибиттэн сырытта» диэхтээх. Бу сааты бу кыыс ийэтин иһиттэн охсооччу буолан төрөөбөтөҕө чахчы, ити барыта маачаха аҕата Дьөгүөр оҕонньор барахсан такайыыта үөрэтиитэ, эрдэһитин көрүөҥ этэ, аҕам эрдэлииргэ үөрэппитэ диир. Тохтооммун хотуурум дуускатын намтатан биэрдим, улаханнык ыллараары уонна дайбааһыммын түргэтэтээри тиритэн, ыксаан, кумахха быраҕыллыбыт собо курдук аппаҥнас буолбут этим. Синэ биир харса суох силлиргэтэн истим, бу сырыыга Милаҕа арыый чугаһаатым. Дьөгүөр оҕонньору Мила уу сахалыы аҕам диир, кини сүбэтинэн ханнык баҕарар хара үлэни тулуппат буолбут. От охсуутугар миигинньик киһини тулутуо суох, кинини бастаан кыраһыабайын уонна эйэҕэс майгылааҕын сөбүлээбит буоллахпына, аны үлэһитин, эрдэһитин иһин букатын дууһабынан таптаабытым. Маннык кэргэннээх киһи ама туохха итэҕэстийиэй? Тойон таҥара Миланы миэхэ хоойго сытар холоонноох доҕор оҥосторбор көмөлөс диэн таҥараҕа үҥэбин. Итинник уолҕамдьы санаа от охсубут күммүтүттэн ыла сүрэҕим чугаһыгар уйа туттубута, ону таһырдьа быктарбат мучумааныгар хас да хонукка буутуйаланан сордоммутум. Нөҥүө күнүгэр иккиэн мунньан бугуллаан кэбиспиппит, эбиэккэ Мила аҕалбыт хортуоппуйун килиэбин сии олорон «Павлик, арба бу киэһэ биһиэхэ хоно барар үһүгүн. Маамам инньэ диэтэ. Хормуоска тыаһатыа этэ, адьас маастар быһыылаах диир, диэтэ Мила. Кырдьык инньэ диир буоллаҕына, баран бөҕө буоллаҕа. Баҕар, аҕаҕыт даҕаны кэлиэ. Мила кырдьык эппит этэ. Ийэтэ ас бөҕөнү астаабыт, дьарҕаа балыгы ыһаарылаабыт, анды буһарбыт. Астара элбэх этэ, холкуос ыалларыгар тэҥнээтэххэ таһыччы ордук олохтоох ыалларын аҥардас бу даҕаны остуолтан быһаарыахха сөптөөҕө. Аһаан бүтэрбитин кытта Мила хормуосканы аҕалан туттаран кэбистэ. «Бу сырыыга сахалыы ырыалар да тыаһа дэрэ», диэтэ хаһаайка. Бэйэм мөлтөһүөр да ырыаһыт буолларбын, ырыалары син билбэхтэһэр этим, оччолорго Николай Сергеев уос номоҕор киирбит ырыатын тугун бэрдэй кэрэтэй туналыйар ыйдаҥаны, көлүкэчээни, ходуһаҕа косилка курулуура уурайда, хайыһары, ыллыы-ыллыы хормуоскаҕа таһаарабын. Милалаах иккиэн үөрдүлэр, хайҕаатылар. Сахалыы ырыалар нууччалыы ырыатааҕар истэргэ ордук эбиттэр дэстилэр. Нууччалыы ырыалары билэҕин да? Аҕыйаҕы билэбин. Чэ, оччоҕо аны нууччалыы ырыалар да? Спят курганы темные, шумел камыш, темная ночь, только пули свистят по степи. Хороши весной в саду цветочки диэн ырыалары бүтэһикпэр Катюшаны имэҥнээх соҕустук оонньоотум. Дьэ, манна кыыстаах ийэ иккиэн ытыстарын охсуна-охсуна тэҥҥэ ыллаһа олорбуттара, иккиэн олуһун диэн көнньүөрбүттэрэ, үөрбүттэрэ. Аҕалара кэлбит этэ. Дьөгүөрдүүн ампаар ойоҕоһугар лаабыска олорон элбэҕи кэпсэппиппит. Кини Өлүөхүмэ токотуттан силистэнэн, омугунан эбэҥки ийэлээх, кыыллаах арыыттан төрүттээх саха аҕалаах, эмиэ булкаас киһи эбит. Сааһа кырдьаҕаһынаан Монголияҕа үлэ боруонугар 2 сыл сылдьан кэлбитигэр кэргэнэ күн сириттэн суох буолбут этэ. Оҕолоро суоҕа, онон олоҕуттан тэйэн, тээнэннэн, токонноон, аллан баһынан экспедицияҕа көмүс сууйуутугар сылдьыталаабыт. Үөрэммэтэр даҕаны нууччалыы олус ыраастык саҥарар. Дьөгүөр ортону хапса-хапсыбат уҥуохтаах, кэтит сарыннаах, лэҥкэллибит төгүрүк төбөлөөх, кугастыҥы убаҕас бытыктаах, түөрт кырыылаах суон харалардаах, бытааннык саҥарар сөҥ куоластаах, алларастаан күлүө да, тымтан кыньаханан да барыа суох айылҕаттан холку майгыннаах. Бэйэтигэр сөп лоппойбут удьурхай хамсалааҕа, хас биирдии тыла туох эрэ ытык дөкүмүөҥҥэ илии баттаан бэчээт ууран эрэр курдук ылыннарыылаахтык чиҥник иһиллэрэ, быһата өй-санаа толору бэриллибит астык нүһэр киһи. Кэргэнэ армияҕа баран өлбүт Фелисаданы кэргэн ылан олоҕун булбут, аны киэҥ сиринэн тэлэһийэр кыаллыбат буолла диэн. Дьөгүөр хас бугулланныҥ диир. Алта уонча буолла, аны түөрт уончаны чөмчөттөрбүн бүтүөм этэ. 100 бугуллаттоҥ диэн ыыппыттара. Ити оттуургар хамнаскын хайдах аҕам биэрэллэр? Холкуоска хамнас диэн суох, көлөһүн күнү суруйаллар. Онно өҥ дьыл буоллаҕына бурдук, государственнай былаан туоллаҕына эт арыы үллэстиэхтээхпит. Ити эн холкуоска оттуугун эбээт. Арай итини продснабка туттарар буол, төһөлөөх харчыны, үбү хоторуоҥ этэй? Холкуостарын кырдьык көлөһүн күнүн суруйуохтара. Баҕар, 500, 600 көлөһүн күннээх буол. Онтукаҕар маннык кураан дьылга туох дохуота кэлээхтиэй, кураанах кумааҕыга эрэ хаалаахтыыр буоллаҕа. Бачча ыраах чиэски сиргэ кэлэн собус-соҕотоҕун оттоон, умса төннө түһэн баран, айахха угары тугу даҕаны ылбаккын, эгэ хамнас кэлиэ дуо? Бачча үлэни-хамнаһы кыайар чэгиэн оҕо сааска, күөгэйэр күҥҥүтүгэр сылдьан үлэ үтүө төлөбүрэ диэни билбэккэ, туппуккут торуоска кэппикки кэтинчэ буолан сылдьаахтаатаххыт. Санаан көрдөххө, ыарахан эбээт. Төрөппүттэргит саҕаттан үөрэнэн хаалаахтаатаххыт. Ону биһиги хайыыр да кыахпыт суох. Холкуос устааба диэн баар. Холкуос оҕото өлүөр диэри холкуос чэрчититтэн тахсыа уохтаах. Кинилэргэ пааспар диэни биэрбэттэр. Холкуостан барарга арай биир эрэ суол баар. Атын сиртэн кэргэн ылан, кини дойдутугар көһөн барыы. Эдэр да кырдьаҕас да дьон холбостохторуна ханна олороллорун бэйэлэрэ талыахтаахтар, оннук сокуон баар. Холкуос ыччаттара барахсаттары киһи көрө-көрө аһынар. Ааллаах таһаҕаһа буоллун, араас ыар үлэ буоллун, туох да муҥа-таҥа уох үлэлээн хадьыктаһа сылдьаллар, хамнас эҥин туһунан аахса, дьирээлэһэ барбаттар. Итинтэн салгыы Дьөгүөр бу дойду уйгутун, быйаҥын туһунан сиһилии кэпсээтэ. Ити курдук кыһын күндү түүлээҕи хойуутун, киниттэн ураты ким даҕаны бултаабатын, сайын Танда үрэҕи быһан ат ындыытынан дьарҕаа балыгы хоторорун, быһата ураҕас тиийбэт уйгулаах сиргэ олорорун кэпсээбитэ. Дьөгүөр кэпсээнин сүрүн хайысхата холкуоска үлэлиир ньочооттооҕун, баттыгастааҕын, тэрилтэҕэ үлэлиир лаппа ордугун, ол билиҥҥиннэн эттэххэ, тыа хаһаайыстыбата уонна промышленность икки ардыларыгар баар араастааһыны миэхэ быһаара сатыыра. Түмүгэр ханнык эмит суолунан мин манна үлэлии кэлэрбин ситиһээри сыал-сорук туруорунан быһаарар өй угар сыаллаах эбит этэ. Кини этиитэ барыта кыларыйан турар кырдьыга. Эн маны холуннараҕын диэн киһи тутуһуохха туох таҥылаах суоҕа барытын тиэтэйбэккэ бытааннык лоп-пааччытык быһаарара. Бэйэм оҕо эрдэхпиттэн бултаан били этэргэ дылы булт диэн баран муннукка ытаабыт киһи буоламмын, кини этиилэрин сиргэ түһэрбэккэ истэ олорбутум, ымсыырарым эчи хаарыаны манна кэлэн олорбут киһи диэн. Чэйгэ ыҥырдылар, остуолга бэйэтэ бырааһынньык аһа тардыллыбыт өссө биир бытыылка кыһыл арыгы турара. «Хайа, төһө бэркэ үлэлээтигит, Мила төһө бэркэ охсор эбитий?» диир хаһаайка. Аҕата син охсор диэбитэ. «Абытайдаахтык охсор эбит, миигин баһыйыыһык». «Ама дуу, эн киниэхэ баһыйтара сырыттаххыный?» «Ма, арба Павлик биһиэхэ оҕо буолар үһү, Холкуоһугар барбат үһү. Эс, Мила, наһаа курууппалатыма эрэ, оннук быһаарсыы суоҕа ээ. Миигин оҕолоон ииттиннэр, манна бултаах сиргэ мин мааһым табыллыах курдук диэбэтэҕиҥ да, мин сымыйалаабаппын. Дьэ, иэдээннээх кыыс диэтэҕиҥ, маарыан отууга оонньоон эппиппин кырдьыктанан, аны манна дьонугар чап гыннаран кэбистэ. Кыбыһынным аҕай, биилкэлээх алаадьыбын ситэ айахпар тириэрпэккэ эргичитэ олордум, сүнньүгэ бэрдэрбит курдук өмүттэн хаалбытым. Кырдьык оннук буоллаҕына, онтуҥ туох да ааттаах буоллаҕа дии. Оннук дьыаланы эһиги икки эрэ быһаараҕыт, биһиги алгыахпыт эрэ буоллаҕа. Оонньуу буолбатах, олох оҥостуу дьиэ тэриний, диир аҕата. Мила тулуйбата туран хоһугар дьылыс гынан хаалла. Дьэ, доҕоор, аҕыйах тыл да буоллар, иһэ истээх кэпсэтии күөртэнэн тахсыбат дуо? Ыал буолуу, дьиэ тэринии, киэҥ аана аһыллан тэлэллэ түспүтүн бэйэм да билбэккэ хааллым. Дьөгүөр оонньоон эппэтэ эбээт. Уопсайынан, бу дьиэ кэргэн үһүөн оонньоон этии, балыыҥкалааһын диэни билбэт, мас хайдыбытын курдук көнө майгыннаах дьон ньуучча сиригэр олорор буоланнар судургулар. Холкуос дьонун курдук сыыс-бөх, лахсыыр тыллары туттубаттар, онон Дьөгүөр ис санаатын эттэ быһыылаах. Ким даҕаны саҥарбат, дьиэҕэ сахсырга көтөрө иһиллэр уу чуумпута, Мила хоһугар киирэн тугу санаан эрэрэ буолла, бука бостуой этэн кэбистим диэн кэмсинэн эрдэҕэ, чуумпу ким да саҥарбат. Дьөгүөр бүтэйдии мүчүҥнүүр эрэ, Тылыттан иһиттэххэ кырдьык эр-ойох буолуу дьылҕата күөрэйэн таҕыстаҕына, кини онно үөрүүннэн илии баттыыр чинчилээх. Фелисада саҥата суох мин диэки көрүтэлээн ылар, иккиэн миигиттэн туох-туох тахсарын күүтэллэр быһыылаах, оттон мин дьыала манныгынан тэбэн тахсыа диэбэккэ олорон мах бэрдэрэн тылбыттан матан олорбутум. Бу кэпсэтии сүнньүнэн тугу эрэ этиэхтээхпин быһыылаах. Айахха киирбиччэ түбэһиэх тыллаһан, көнө дьону кэлэтиэххэ сөп. Халлааны күн киһини өй сырдатар буоллаҕына, миэхэ оннук сырдык иэйиилээх тыл көстүбэккэ, ыарахан ахсааны суоттуур оҕо курдук буккулла олорбутум. Маарыын Милаҕа оонньоон эппитим, маннык бултаах сиргэ хата мин мааһым табыллыах этэ диэн. Ону кырдьыктаммыт быһыылаах. Бачча киһи хайдах дьоҥҥо иитиллэ сылдьыахпыный? Кырдьык, оҕо буолан иитиллиэҥ баара, арай күтүөт буолуоҥ этэ буоллаҕа. Кэлин мин сытан хааллахпына, бу учаастагы барытын эн баһылыаҥ этэ. Наада буоллаҕына хаһаайыстыбаны даҕаны тутуоҥ этэ. Мин манна оттууртан атын туох да былаана суох кэлбитим. Арай кырдьык кэргэннэнэр да буоллахха, онтон Мила күһүн үөрэххэ барбат дуо? диэтим. Кыыс үөрэнэр кыаҕа суоҕун билэ-билэбин, итинтэн атын тыл тута көстө охсубата. Милабытын үөрэххэ ыытар санаабыт суох. Бу аҕабыт доруобуйата мөлтөх. Сытан хааллаҕына өйөбүл буолар киһибит чугаһынан суох. Кини баара ордук. Ис-искэ киирдэххэ, олохпутугар син моһуоктар бааллар, диир хаһаайка. Кэргэннэнии диэн, этэргэ дылы, олох сүрүн боппуруоһа буоллаҕа. Киһи сибилигин быһаара охсоругар уустуктардаах. Арай, кырдьык бу дойдуга кэлэн олохсуйбут киһи үчүгэй дьыала буолуох этэ, диэн улаханнык ыгыллан долгуйан олорон ыган таһаарбытым. Туох диэхпиний, ойохтонобун кыыскытын аҕала охсуҥ диэм этэ дуо? Дьиҥинэн буоллаҕына, Милаттан туох диэн аккаастаныахпыный? Кинини бастаан көрөөт, кыраһыабайын, элэккэй үтүө майгыннааҕын сөбүлээбит буоллахпына, кэлин бииргэ одохсуохпуттан ыла олус куппун туттарбытым. Адьас дууһабынан таптаабытым, ону таспар эрэ таһаарбат этим. Маннык кэргэннээх буолбут киһи ама туохха кыһаллыай? Тойон таҥара бу кыыһы миэхэ кэргэн буоларыгар көмөлөс диэн таҥараҕа эрэ үҥпэт этим. Бу үөскээбит балаһыанньаны аахсар буоллахха, ол көрдөһүүм киминэн эрэ сыаналанан, олохпор ханна эрэ ыраахтан сырдык саҕах арыллыах курдук буолла. Үлүскэн үөрүү уонна долгуйуу биллибэт күүһэ дууһабын өрө үтэн кэбистэ. Дьөгүөр үрүүмкэлэргэ кыһыл арыгыны кутуталаабыта. Дьэ, ити кэпсэтии бүтэһиктээхтик уонна барыбыт туһугар түмүктэнэрин туһугар, диэн баран тэп гыннаран кэбистэ. Павлик болҕойон иһит эрэ. Кыра оҕо буолбатаххын, үрүҥү-хараҥаны быһаарар кыахтаах киһигин. Кырдьык холкуоскуттан барыаххын баҕарар буоллаххына, соҕотох биир эрэ суол баар. Атын сиртэн кэргэн ылан кини дойдутугар көһөн барыы. Дьэ ону холкуос устааба даҕаны туппат, сокуон да баар. Онон эн ити биһиги кыыспытын кэмсиниэҥ суох этэ. Доруобайа, үлэһитэ, майгыта үчүгэйэ, сайаҕаһа, ылбычча кыыс тэҥнэспэт киһитэ. Миигин адьас төрөппүт аҕатын курдук саныыр, уу сахалыы аҕаа диэн ыҥырар, мин даҕаны ыллардым ити оҕоҕо. Мээнэ түбэһиэх киһиэхэ итинник этиэм суох этэ. Эйигин кылгас да кэм буоллар киһи быһыытынан сыаналааммын этэ олорор быһыым. Ол кини нуучча аҕалааҕа, татаар ийэлээҕэ туох буолуой? Кылаабынайа киһи быһыытынан хайдаҕа ол быраап буоллаҕа. Ааттаах үчүгэй хаһаайка тахсар кыыһа. Ийэлээхпин диигин, ону даҕаны туора көрүө уоҕа, соҕотох хаппыт эмээхсин тугу мэһэйдиэй? Чэ, итигирдик, этиэхпин эттим, итинтэн антах бэйэҥ толкуйдан, үөрэтэн көр, холкуоһум олоҕо ордук диэтэххинэ хайыамый? Булчуппун диигин, бу дойду булдунан киһини дьадаппат. Ити илин үрэх күөлүттэн саас отучча андыны 40-тан тахса ээбиллэни бултаабытым. Ону бэйэбит хайаан барытын сиэхпитий, Охуоскайга бардахпына ыалга кэһиилэнээччибин. Дьөгүөр үөрэнээччитигэр сорудах биэрбит учуутал курдук холкутук сис туттан баран, ампаарын диэки хааман туоталдьыйа турда. Сарсыарда Милалыын эмиэ оппутугар барбыппыт. Ол эрээри бу сырыыга тоҕо эрэ иккиэн олус көрсүөрэн хаалбыт этибит. Төбөбүтүгэр дуу, сүрэхпитигэр дуу урут биллибэтэх долгутуулаах дьикти санаалар иэнигийэн киирбиттэр быһыылаах, хайабыт даҕаны аан бастаан саҥарбакка хаамсан испиппит, утары көрүстэхпитинэ бүтэйдии мичээрдэһэрбит эрэ. Ити күн Милалыын мунньуубутун эрдэ бүтэрэн тахсыбыппыт, отуубутугар кэлэн ону-маны бэйэбитигэр сыһыана суоҕу кэпсэттибит. Сотору Мила бу отууттан тахсан барыахтаах, бука, хаһан да миэхэ көмөлөһө кэлбэтэ чахчы, онон билигин тугу эмэни быһаарсыбатарбыт эрэ ардыбыт атар. Арба, Мила, били кэпсэтиибит түмүгэ суох хаалар буолла дуу? Тугу этэҕин? Оттон эн, кырдьык, дьиэ-уот тэринэр туһунан тугу да санаабаккын да? Мин санаабар эн дьонуҥ олус наадалааҕы этэллэрэ. Ээ, чэ, ону хойут. Кэбис, хойут диэмиэххэ. Эн биһикки бас билэр кэммит бу эрэ субу кэллэ. Эн билигин ботууттан тахсан барыаҕыҥ, мин соҕотоҕун хаалыаҕым, онон быһаарсан кэбиһиэххэ. Иккиэн уопсай тылы буламмыт, Мила, эн биһикки доҕордуу буоллубут. Аны мантан ыла куруук иккиэн бииргэбит дии сананарым буоллар, бу түҥ тайҕаҕа соҕотохпун дэниэм суох этэ, чуҥкуйууну кыйдыы сылдьыам этэ. Чэ, оттон, оттон инньэ диэ. Ол аата хайдах? Хайдах буолуой, оттон Оччоҕо мантан ыла Милабыныын иккиэбит диибин дуо? Чэ, бэйэҥ хайдах өйдүүргүнэн. Оттон мин өйдүүрбүнэн буоллаҕына, диэн баран Миланы кууһан ылан убураан сыллаан киирэн барабын, кыыс утарсыбат. Оччоҕо субу кэмтэн ыла эн биһикки куруук бииргэбит, үйэбит тухары бииргэ олоробут, атырдьахха саҥа буруо таһаарабыт, оннук дуо, Мила? Ол аата субу кэмтэн ыла мин эйиэхэ эриҥ, эн миэхэ кэргэним буолаҕын дуо? Эн аҕаҥ Дьөгүөр эппитин курдук киниэхэ аны күтүөппүн уонна атырдьахха букатын олохсуйа көһөн кэлэбин, оннук дии, оннук дуо, доо? Мила иһиллэр-иһиллибэттик «ыһы» диир. Ити баар эрэ үс буквалаах тыл этиллибитигэр биһиги олохпут укулаата лаглас гына олоро түһэргэ дылы буолла, бөөлүүн төбөбөр эргитэ сыппыт сандаарар саҕах курдук ымсыылаах ыра санааларым кырдьык олоххо киирэр буолла, ону Мила оҥордо. Мин тапталлаах доҕорум бу орто туруу дойдуга уол буолан төрөөн булуммут маҥнайгы тапталым, кырасаабыссам, аны кини миэхэ хоойго сытар холоонноох доҕорум. Отуу иһигэр букатын атын сып-сылаас тыал илгийэн киирэргэ дылы буолла, Ойоҕо суох уолаттар күүстээх тапталтан өйдөрүн сүтэрэллэр, кэргэннэннэхтэринэ эрэ ол сүтүктэрин булаллар дииллэрэ. Мин даҕаны төбөм оннук өс хоһоонун угаарыгар оҕустарда быһыылаах, бачча сааспар диэри кыыс аймаҕы кытта чугастык ыксалаһа илик бэйэккэм, Мила төбөтүн хам кууһаан үүнэ-тэһиинэ суох ууруубун, сыллыыбын, саахымат пешкатын төбөтүн курдук чопчулардаах чоруун эмиийдээх түөһүгэр сыстыбытынан барабын. Кумаар киирбэтин диэтэҕим буолуо, отуу маанын ыга сабан кэбистим, таҥаспын уһуллум, көх-нэм буолан Мила киэнин эмиэ күүстээх тапталтан эдэр уолаттар өйдөрө көтөр дииллэрэ кырдьык быһыылааҕа сити түгэҥҥэ Милам чоруун түөһүн кытта бодьуустаһартан ураты ханнык да ыллыктаах өй-санаа миэхэ суоҕа. Сиртэн халлаантан арахсан орто аан ийэ дойдубун таһы умнан тураммын Аан бастаан эр киһи оруолун толоруу умсулҕаннааҕа былаҥар төбөм оройунан түспүтүм. Мила даҕаны миигиттэн итэҕэһэ суох иэйиигэ куустарда быһыылаах, барытыгар сөбүлэһэн, ис-иһиттэн ылларан ылынан истэ. Баанньык паарданар хоһун үрдүкү кэрдииһигэр тахсан сытар курдук эппит уу буолуор диэри тириппиппит, онтон биирдэ ханна эрэ туох эрэ пик гына түһэргэ дылы гынна, Ону кытта тэҥҥэ Мила «Ой» диэбитинэн ойоҕоспор саайда. Бэйэбэр эмиэ аһый-аһый гынар ыарыы билиннэ. Тохтоон хааллым. Мила ис-иһиттэн дириҥник тыына-тыына сыҥсыйан барда. «Акаары баҕайыгын, киһини харыстаабаккын» диир. Итиннэ харыстанара, харыстаммата диэн хайдаҕа эбитэ буолла. Биһиги хайабыт даҕаны, хайабытын даҕаны модьуйбата, күүһүлээбэтэ дии. Иккиэн эйэдэмнээхтик сүбэннэн таптастыбыт. Били икки өлөр өлүүттэн кыратын талбыт үһү диэбиккэ дылы. Маннык түгэҥҥэ арай айылҕаттан итэҕэстээх эрэ киһи тугу да оҥорбокко туран бараани, онтон мин кэм эр киһи бииһин ууһа буоллаҕым дии. Соторутааҕыттан ыла Миланы кэргэмминэн ааҕыммытым. Отуу аанын аспытым, Мила таҥна олорон саҥата суох үҥкүрүспүт сирбитин ыйбыта, онно мин суорҕаным муннугар хаан тамалаабыт этэ. Мин наһаа тиритэн ыгыллан муннум хаана кэлбит буоллаҕа диэммин тахсан от сэбирдэҕинэн муннубун соттубутум, хаан кэлбэтэх этэ. Мила баттаҕын тараана олордоҕуна эмиэ уураан сыллаан барабын. Чэ, түксү, Павлик, сөп буолуо, оккор тэбин. Мин таҥас сууйан эҥиннээн баран дьиэлиэм. Урут аньыыга киирбэтэх, киргэ-хахха сыстыбатах уу туҥуй эдэр дьон, улахан дьон ыаллаах буола оонньуулларын сабыс-саҥа билбит кэмнэрин сылын, ыйын, күнүн ыйан туран Мила дневнигэр бэлиэтэммит этэ уонна үс күүһүрдүү бэлиэтин туруорбут. Ону миэхэ букатын хойут көрдөрбүтэ. «Тыый, аны туох эрэ буолара буолуо», диэбитэ Мила. Биһиги тылбытынан даҕаны, дьыаланнан даҕаны кэргэннии буолан бүттүбүт, аны сэбиэттэн эр-ойох буолуу туоһу суругун эрэ ыларбыт хаалла. Сотору мин дойдулуурум саҕана дьоммутунуун бүтэһиктээхтик сүбэлэһиэхпит, ону Дьөгүөр оҥкуллуохтаах. Дьөгүөр биһикки эмиэ лаабыска олорон инники былааннарбыт туһунан элбэҕи кэпсэппиппит, иккиэн санаабыт лаппа көммүт, сүргэбит көтөҕүллүбүт этэ. Дьөгүөр барахсан мин курдук бөҕө тайах киһилэнэн, уһун олоҕу олоруох киһи курдук, чэгиэн доруобай киһилиин хаамардыын түргэтээбит курдуга, оттон миигин үс хос үөрүү сардаҥалаах сырдыга саба кууһара, бастакыта Мила курдук кыыс кэргэннэнэн, иккиһэ холкуос төлөбүрэ суох босхо үлэтиттэн хамнастаах үлэҕэ көһүү, саамай кылаабынайа маннык уйгулаах бултаах сиргэ кэлэн баай хара тыаттан күөх далайтан дьол тардыһыы. Киэһэ чэйдии олорон уопсай сүбэ буолбута. Миигин хортуоппуй хостооһунун саҕана кэлэрэ ордук диэн быһаарбыттара. Дьөгүөр ыараханы көтөҕөрө бобуулаах, онон Мила ийэтиниин эрдэ хортуоппуйдарын хостууллар, онно баар буолуохтаахпын. Павлик баар буоллаҕына, хортуоппуйбутун баҕас тулуппаппыт дэһэн, дьиэлээхтэр эҕэ-дьаҕа буолтара. Сарсыарда туран, аны биир ыйынан көрсүөх буолан уураһан-сыллаһан Милабыныын арахсыбыппыт. Ханна барыамый муҥур орохпор холкуоспар кэллэҕим дии. Холкуоска бурдук үүммэтэх этэ, ардах түспэккэ күн уоттаабыт эбиитин хаһыҥ охсон бааһынаттан туһа суоҕа, ол оннугар от кэбиһиитэ кыстык бэлэмэ диэн үлэлэр тыҥаан тураллара, онно төбөм оройунан түспүтүм. Кэргэн ыларым туһунан иэгэйэр икки атахтаахха быктарбатаҕым. Арай били күрүө тута сылдьан эйиэхэ эрэ эппитим. Бэл ийэбэр даҕаны эппэтэҕим. Барарым чугаһыгар биирдэ иһитиннэриэм диэн хаһааска туппутум. Ол сылдьан ийэбэр кыһын дьуккаах буолар дьону кэпсэтэрим. Бэйэм кэргэн ылан көһөбүн диэбэппин, кыһын ыраах үрэххэ бултуу барыам диирим. Дьон ону кырдьыктаналлара, бэйэм буоллаҕына Милабын аахтан били этэргэ дылы тойон сүрэҕим долгуйан тосту көрсүөрэн сылдьарым. Ыал буолар дьоҥҥо холкуос тугу да көмөлөспөт этэ, көмөлөһүөн баҕарбытын да иһин бас билэрэ туга да суоҕа. Хомуурга диэн ааттаан биир эмэ сүөһүнү сииргэ көҥүллээбиттэрэ, онтон кутуруга муоһа эрэ ордон сыттаҕа дии. Аҕыйах мэһэмээн арыы баара буолуо да, нолуокка барыаҕа. Онон кэргэннэнэр ааттаах киһи кыынтан быһаҕы ылбыт курдук сулумах, куолай үрүҥүн курдук кураанах этим. Бу нэдиэлэ иһинэн барыахтаахпын, онон ийэбэр кэргэн ыларым туһунан эппиппэр ийэм соһуйуу бөҕө, тоҕо эрдэ эппэтэххиний, сатаатар үтүлүк эҥин тигиэм этэ диэхтээбитэ. Кэргэннэнэрим туһунан ийэбэр эрдэ кэпсээбитим буоллар, кини дьүөгэ эмээхситтэригэр сибис гынан, этэрбэс араадьыйата кыра холкуоһу күнүнэн тилэри сүүрбүт буолуо этэ. Оттон билигин баҕас иһиттиннэр. Дьөгүөр сүбэтинэн кэргэммин кытта саахсаланан баран куоппуйалаан, сэбиэтинэн бигэргэтэн холкуос бырабылыанньатыгар сайабылыанньаны кытта ыытыахтаахпын. Оннук буоллаҕына эккирэтиһэ барыахтара суоҕа. Сарсыарда туран ийэм сүбэтинэн ыраах олорор таайым аахха барбытым. Киэһэ чэйдии олорон кэргэн ылан эрэрбин быктарбыппар дьонум чөрбөҥнөһө түстүлэр. Араас ыйытыыларынан көмөн кэбистилэр, мин барытын кырдьыгынан кэпсээн биэрдим. Таай хомуньуус ааттааҕа этэ, партия идеологията тымырыгар кытта тарҕаммыт киһи этэ, райком штаты таһынан лектора буолара. Доҕоор, оччоҕо холкуоскуттан күрүүр тэҥэ куотан барар эбиккин дии. Ол холкуос устаабын кэһии буолбат дуо? диэн саайда. Мин күрээбэппин, кэргэннэнэн онно көһөбүн. Туох диирий ити киһи? Устаабы кэһии диир дуу? Ол устааптарыгар ыал буолар көҥүллэммэт диэн суруллубут дуо? Холкуостаах ыччат ол устааптарыгар хаайтаран кэргэн ылан дьиэ-уот тэриммэккэ олорбутунан кырдьыахтаах дуо? Устаап буола-буола Туох хараҥа сокуонай ол? Саҥаһым уоһа аһылыннаҕына саҥалаах киһи этэ. Өссө да элбэҕи саҥарбыта. Оо, Варвара Алексеевна, этэн баран эҕэрийиэх бэтэрээ өттүгэр эмиэ элбэх-элбэҕи кутан-симэн кэбистиҥ. Хайдах оннук устаап баар буолуой ыал буолумаҥ диэн. Холкуостаах оҕото көҥүлэ суох холкуоһуттан барыа суохтаах диэн устаапка ыйыллар, ону этэбин. Ол ойох ылар уол эргэ барар кыыс кимтэн көҥүллэтэр, холкуос бырабылыанньата ону дьаһайар дуо? Ити эн сиэниҥ Байбал атын сиртэн холкуоһа суох оробуочай кыыһы кэргэн ылар буоллун, арай ол кыыс холкуос ынаҕын сааҕын күрдьэ барбаппын диэтин, оччоҕо уолгун кэргэнигэр ыыппакка араартаан кэбиһэҕин дуо, устаабы тутуһабын диэн? Ити уол бииргэ төрөөбүт эдьиийим Соҕотох уола, мин соҕотох быраатым диэн эмиэ таптыырга дылы этиҥ дии. Дьиэ-уот тэринэр саамай быһаарыылаах түгэнигэр күүс-көмө буолуоххун билиминэ, онон-манан олуйса-моһуйса олороҕун. Саҥаһым сэрии иннинэ Дьокуускайдааҕы педтехникуму бүтэриэҕиттэн учууталлаабыта. Таай пединституту бүтэрбит. Бу оскуолаҕа соҕотох үрдүк үөрэхтээх учуутал, партийнай тэрилтэ солбуллубат сэкиритээрэ, Эмиэ ийэм курдук кыыһырар көҕүс диэн суох киһитэ, кинини ити саҥаһым үрүҥ хараҕын өрө көрдөрбөт, биирдэрэ да ону аахса барбат холку киһи. Чэ, Балбаары түксү кыайтардым. Кытта кырдьыбыт оҕонньоруҥ эрэйдээҕи аһын, наһаа үлтүм-өҕөн барыма. Мин даҕаны Байбалы барыма диэбэппин ээ, ити холобурун этэбин. Хата Байбачыак, атырдьах кырдьык бултаах ахан сир буоллаҕа, тайах өлөрдөххүнэ уҥуохта тиниктэтээр эрэ, диир таай. Хата инньэ диэ, ити киһи тыла, диир саҥаһым. Сарсыарда туран кэргэннэнэр киһиэхэ диэн таайдаах алта мөһөөх солкуобайы уонна таай аҕыйахта кэппит шевиот көстүүмүн биэрдилэр. Оччолорго ити баһаам көмө этэ. Онон дьоммуттан саха көнүүтүн көнөн дьиэлээбитим. Киэһэ ийэбэр кимнээх дьукаах кэлэллэрин эттим уонна чэй, табах харчыта диэммин 50 солкуобайы биэрдим. Оннубун олохпун оҥоһуннахпына кэлэн илдьиэх буолан утуйдубут. Оччотооҕу ыаллар ааннарын хатаммат буолаллара. Түүн утуйа сыттахпына арай атах тыаһа лиһиргээн киирдэ да «Байбал!» диэн тоҕу барда. Ийэм соһуйан эмиэ хаһыытаата, онуоха итирик киһи саҥата «Эмөрүмэ эмээхсин, тур, уоккун умат!» диир. Ийэм эрэйдээх тугу эрэ саҥара-саҥара туран кыраһыын лаампатын уматта, «Киириэхсит, Байбал ханна баарый?» диэн ийэбин күргүйдээн турда. «Манна баарбын, кимҥиний? Кырдьаҕас киһини тоҕо күргүйдүүгүн?» диибин уонна ыстааммын эрэ анньынаат хоспуттан таҕыстым. «Тоо саҥарбакка ытаҕын? Улаатымсыйаҕын дуу? Арыгы көрдүөҕэ диэн көҥөнөн сытаҕын дуу? Бэҕэһээ икки бытыыкка кыһыл аҕалбыккын истибитим» диир киһи буолла. Былатыан Барыһап диэн иһээччи иирсээнинэн баппат олус нэгэй киһи баара. Ол эбит. Ээ, кэбис доо, Былатыан, ол дьон ылларбыттарын аҕалбытым. Бэйэм ол аһы испэппин билэҕин буолбат да. От кэбиһэр дьон ылларбыттара. Ону бэйэлэрэ кэлэн ылыахтара. Хата, дьиэлээ, баран утуй, диибин. Өссө холдьоҕон дуу? Дьон киэнэ буоллун. Син киһи билэр дьон ини. Аҕал кутан кулу. Кута иликкинэ тахсыбаппын. Хайдах дьон ылларбыттарын итирик киһиэхэ кута сылдьыахпыный? Өссө итирик диэбит буола-буола. Буор кэччэгэй кэччэнэ сылдьыбыккын кэлтигэй хамыйахтаах баһыа эбээт, кута иликкинэ барбаппын. Мин кыһыйдым да икки оккумалыттан ылан таһырдьа анньан баран ааммын хатаан кэбистим. Таҥара итинник дьоҥҥо хата күүһү биэрбэтэҕэ ордук эбит. Күүһүнэн кыайара буоллар бэйэбин кырбаан дьиэбин тааҕы-таах түөрэ сүргэйэн туран кэргэннэнэргэ анаан ылбыт икки бытыыкка кыһылбын иһэн тахсыах этэ. Ороммор кэлэн саҥардыы нухарыйан эрдэхпинэ таас тыа лыҥкыныы түстэ, утуйар хоһум түннүгүнэн күрүө тоһоҕотун курдук мас чорос гынна, мин дьэ ыксаатым, сүгүн арахсыбат киһи буулаата дии санаат туруусугунан эрэ таһырдьа тахсабын. Көрбүтүм боруҥуйга хара күлүк мас тутан баран бу иһэр, кэллэ да туох таһыныыта суох охсон саайда, аһаран биэрээт охторон түһээт охсуталаатым. Күлүгээн дьэ биллибэт буолла. Ол оннугар итинтэн наһаа кыыһыран, долгуйан төрүт утуйбатым. Күлүгээн баара туох быатыгар кыл мүччү кэлэн араабылаата, аны үс хос түннүкпүн таастыырга, таас көрдүүргэ эмиэ биир күнүм хаалар буолла. Сарсыарда айдаан буолла, Байбал уол Былатыаны кырбаабыт, ол киһи үлэтигэр барбатах диэн. Сорохтор ол күтүр итирэн баран түүнү быһа ыаллартан аргы көрдөөн айдаара аҕай сылдьыбыта. Байбаллаах түннүктэрин тоҕута ыспыт үһү буолбат дуо? Байбал уол дьону кытта хаһан да иирсээччитэ суох, ыксаан охсустаҕа дииллэрэ. Өлүү түбэлтэлээх диэбиккэ дылы, миэхэ эрэй, кыһалҕа ааҥныыр быатыгар, кыстык бэлэмигэр дуу, хомуур туругун бэрэбиэркэлии дуу оройкуомтан боломуочунайдар киирэ сылдьаллара. Онтон биирдэрэ милиисийэ үлэһитэ этэ. Миигин холкуос кэнсэлээрийэтигэр ыҥыран ылан силиэстийэлээтилэр. Силиэстийэни ыытааччы опер уполномоченнай оҕонньоттор этэллэринэн Спиридон Егорович Хонойоохоп үлэтигэр уопуттаах ыстаарсай лейтенант этэ. Иккиһэ киһи сирэйэ ойуулаах, таас хамсалаах, кылгастык кыргыллыбыт баттахтаах, кэҥэриитинэн кыҥсыйан саҥарар Уйбаан Куукалкин диэн. Кини силиэстийэ ыытар бырааба суох, көннөрү кыстык бэлэмин эрэ бэрбиэркэлии холкуостары кэрийэ сылдьар киһи. Ол гынан баран силиэстийэ ыытар эрэ соруктаах курдук туттан олорон, араас куруубай ыйытыктары биэрэн, миигин түбэһиннэрэр эрэ соруктаах киһи быһыылааҕа. Эн Тусахов холкуос төһүү үлэһитин кырбаан, холкуос үлэтигэр атахтааһын оҥорбуккун буруйга анаан да диир. Барыһап хантан төһүү үлэһит аатырыай, холкуоска сүгүн үлэлээбэт буор иһээччи киһи диибин. Ол да буоллар киһини кырбыыр сөп үһү да. Онтон туох да сылтаҕа суох ыал түннүгүн тоҕута сынньара сөп үһү да. Кини миигин маһынан охсубута, арай төбөҕө таппыт буоллун. Хонойоохоп куукалкины тохтоппута, бэйэн саҥата оҕолор диэн. Оччотооҕу боломуочунайдар командировкаҕа диэн холкуоһу кэрийэ сылдьаннар ол-бу итэҕэһи була сатыыр идэлээхтэрэ, холобур, саас фермаларга сүөһү сутаан өллүн, ньирэйдэр аҕылаан өллүннэр эбэтэр ыһыыга дуу, хомуурга дуу сииргэ биир сүөһү көҥүллэммитин оннугар иккини өлөрөн үлэһиттэргэ түҥэттиннэр, Ону барытын билэн, тиһэн, докладной суруйан, эбэтэр тылларынан оройкуом первэй секретаригэр түһэрэллэрэ. Онон аптарытыат ылан салгыы үлэлииллэрэ. Ол докладной кэнниттэн дьыала НКВД-ларга бэриллэрэ, кинилэр ороостулар да бүүрүктээх бүтүн буолбат алдьархайа саҕаланнаҕа ол. Куколкин бу сырыыга холкуос төһүү үлэһитин кырбаан холкуос үлэтигэр улахан охсууну оҥорбут норуот өстөөҕүн быһыытынан миигин таһааран хаайтарар толкуйдаах эбит этэ. Государственнай сорудахха сылдьан итинник дьиэ эргиннээҕи бытархайдарынан дьарыктанар дьоннор эмиэ бааллара. Боломуочунайдар үксүлэрэ түөрт-биэс кылаас үөрэхтээх, политикаҕа туох да билиитэ суох, күннээҕи килиэптэрин эрэһин мүлүктэһэ сылдьар тойоттор буолаллара. Үлэлэриттэн уһулуннахтарына 16 киилэ курупчаакы бурдуктарыттан маталлара, дьон хоргуйан өлө турдахтарына. Онон боломуочунай хайаан даҕаны илии тутуурдаах, ол аата холкуос устаабын араҥаччылыыр туох эмит үҥсүү суруктаах буолуохтаах. Хонойоохоп, баран түннүккүн хайдах алдьаппытын көрүөххэ, диэтэ. Тиийбиппит ийэм алдьаммыт тааһын сыттыгынан бүөлээн туруорара. Хонойоохоп ийэбиттэн быһылаан хайдах буолбутун эмиэ ыйытта. Түмүгэр хаһан ыҥырыллыаххар диэри ханна да хамсаама диэн баппыыска ыллылар. Оо, онно кыһыйбыппын, хомойбуппун эриэхсит. Дьон көрбөтүгэр доҕорум Мила күүтэриттэн кистээн ытыыр этим. Дьөгүөрдээх даҕаны күүтэ сатаан кэлин айманаллара, кэлэйэллэрэ буолуо. Хара кырыыстаах күлүгээн иэдээн бөҕөнү оҥорор буолла, күн сарсын барыахтаах киһиэхэ. Ол милициялэр обургулар хаһан силиктэрэ ситэн миигин ыҥыраллара биллибэт, аны хаайан кэбиһэллэр дуу. Ити курдук ньиэрбэбэр оҥоһуллубут икки хас охсууттан кыһыйан-абаран үй-май барыахпар диэри абатыйбытым. Оччолорго дьон төрүт да буруйа суох сылдьан хаайыыга бараллара, оттон мин Куколкин этэринэн төһүү үлэһити кырбаабыт буруйдаах буоллаҕым. Куколкин мин түннүгүм үлтү сынньыллыбытын улахаҥҥа уурбат түннүк дуу, киһи дуу диир. Күһүҥҥү хахсааттаах халлаан обургу бэйэтин аналынан анысханнаах аанын сэгэтэн хотуттан курас тымныы тыалынан аргыйбахтаан ылара, ардаҕы хаары бэрсибэт буолбут тоҥ дьиппиэр былыттар үс муннуктуу көтөр төннүү хаастар курдук сыналыһа усталлар. Кэмниэ кэнэҕэс дьыалаҕыт суукка көрүллүбэт буолбут иккиэн буруйдаах үһүгүт диэн сурах тиҥинээн кэллэ. Ону истээт олоруох баар буолуо дуо, сарсыарда эрдэ туран ийэбин кытта бырастыылаһан, Туозовкалаах карабиммын куулга суулаан, быалаан баран сүгэн кэбистим, икки бытыылка кыһыл аргылаах ойох ыла диэн тус илин түһэ турбутум. Хас да күн айаннаан Алдан бэтэрээ биэрэгин булбутум. Өрүһү эбиэт ааһыыта туораан көс сэттэ биэрэстэлээх кураанах симиэ биэтигэр күн киириитэ тиийбитим. Түөтэ Уулэ диэн эмээхсин уолунуун киниитиниин буолан симиэпсиктии олороллоро. Оҕонньордоох дорооболоһон ону-маны кэпсэтээт, ханналаан иһэрбин ыйыттылар. Мин атырдьахха Дьөгүөр оҕонньордооххо диибин. Оҕонньордоох эмээхсин сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбистилэр уонна ханнык Дьөгүөр этэҕин дииллэр. Оттон Симиэпсик, Туорахап Дьөгүөр диибин. Ол Дьөгүөр суох ээ, суох буолбута. Хайдах? Сүрэҕинэн ыалдьан. Биһиги мантан баран уҥуох туппуппут. Оттон дьоно, кэргэттэрэ Фелисада ким эрэ кэлиэхтээх диэн күүтэ сатаан баран ыксаан куоракка олорор быраатын ыҥыртарбыта. Онтон икки киһи кэлэн көһөрөн барбыттара нэдиэлэттэн эрэ орто. Хортуоппуйдарын барытын продснабка туттарбыттара, икки кыра сүөһүлэрин өлөрөн Охуоскайга атыылаабыттара, икки ынахтарын манна хаалларбыттара, кыһын суол турдаҕына харайыах буолтара. Онтон таһырдьаттан эдэр дьахтар курбачыйан киирдэ, «Эн аатыҥ ким диэний? Сайын атырдьахха эн оттообутуҥ дуо?» диир. «Павел диэммин, мин оттообутум». «Мэ, оччоҕо эйиэхэ бу сурук баар. Уонна тэтэрээт таһынан кэмбиэрдэммит сабынан тигиллибит суругу туттаран кэбистэ. Оҕонньордоох эмээхсин нууччалыы-сахалыы булкуйан саҥараллара. «Эй, арба правда, били девушка киэнэ» дииллэр. Мин суругу тутаат таһырдьа ойобун, дьиэ иһэ бороҥуй этэ, тэйиччи сытар бэрэбинэлэргэ олорон сурукпун арыйбытым, Мила суруга буолан биэрдэ. Күн анныгар булуммут соҕотох доҕорум Павлик дорообо. Бу кэргэниҥ Мила суруйабын. Биһиги туспутунан Николай дедушкалаахтан истиэҥ, онон сиһилии суруйумуум, сөп дуо? Аҕам эрэйдээх суох буоларын кытта иэдээн бөҕө буолла, олохпут бүтүннүү айманна. Ийэбиниин иккиэйэх хаалан баран эйигин балтараа ый курдук күүттүбүт. Хонуктар ааһан истэхтэрин аайы аһыы-аба ыар санаата хараастыы ыбылы ылан истэ. Иккиэн аанньа аһаабат да, утуйбат да буолан хааллыбыт. Ким даҕаны ийэм биһикки эйигин күүппүппүт курдук долгуйан айманан күүппэтэҕэ буолуо. Оннооҕор аҕам эрэйдээх бүтэр уһугар тиийэн сытан тыынын былдьаһа-былдьаһа күүтүҥ уолу, албын сэлээр киһи буолбатах, биһиэхэ кэлиэн кимнээҕэр даҕаны баҕарар этэ, туга эрэ табыллыбакка хойутаатаҕа диэхтээбитэ. Эйигин албыннаабыта буолуо диэбэппит, тоҕо кэлбэтэххин араастаан таайа сатыыбын, тымныйан ыарыйдаҕа буолуо, ыалдьыбатаҕа буоллар хайаан да кэлиэхтээх этэ диибит. Амайан кырдьык биһигини албыннаабытыҥ буолуо дуо? Мин ийэлээх аҕабын иккиэннэрин ытыктыыр курдугуҥ дии. Оттон миигин били эн отуугар кыра Павлигы умуннахпына төбөм ортотунан хайыннын диириҥ дии. Ол барыта умнууга хаалла, барыта сымыйа албын этэ дуо? Оттон мин ону өйдөөбөтөх күнүм-түүнүм суох, түүн санаабыттан сыттыгым илийиэр диэри ытыыбын, ийэбиттэн кистээн кини көрөрүгэр туттуна сатыыбын, тапталлара диэн киһини иирдиэн сөп быһыылаах. Тапталы мин аан бастаан ити эн отуугар билбитим. Онуоха диэри кыыс этим. Онтон ыла дьахтар буолбутум. Эн эмиэ ситинтэн ыла эр киһи буолбутуҥ. Онуоха диэри уолчаан эбит этиҥ. Ону мин эппинэн-хааммынан уонна сүрэхпинэн билбитим. Мин билигин эйигиттэн атын киһиэхэ кэргэн таҕыстахпына, итирэ-итирэ үөҕүө, дьахтар этиҥ, хас эртэн арахсыбыккын бэйэҥ билэҕин эҥин диэҕэ. Эн миигин баар-суох таптыыр доҕоргун оннукка тэбэн бараҥҥын, бу орто аан ийэ дойдуга тугу да оҥорботох сибэтиэй киһи курдук туттан, атыттары кытта чугастык сылдьарыҥ Төһө үчүгэй буолуой? Өйдөө, Павлик, оннук дьон дьоло суох буолаллар диирэ аҕам. Арай аҕам ыалдьыбатах буоллун, эн эппит кэмҥэр кэлбит буол, хайдахтаах үчүгэйдик олоруохпут этэй? Эн кэллэххинэ кураанахтары ыҥыран малааһынныах буолбуппут. Аҕам эн кэннигиттэн Охуоскайга киирэн ас бөҕөнү таһаарбыта, арыгы эҥин. Ол аспытын хата аҕам бохоруонатыгар Николай батюшкалаахха аһаппыппыт. Киһи үөйбэтэх үлүгэрэ, сыбаайба аһа бохоруонаҕа. Хайдах гыныахпытый, балаһыанньабыт оннукка күһэйдэҕэ дии. Ити барыта эн кэлбэккэҕин. Аҕам эрэйдээх миигин үөрэххэ барарыгар эбэтэр кэргэн тахсарыгар диэн мин ааппынан сберкассаҕа харчы уурдарбыт, син элбэх соҕуһу. Ону сберкассаттан устан илдьэ бардыбыт. Павлик, эн ону-маны суруйбуппун бырастыы гын. Ол эрээри көрсүбүппүт буоллар итиннээҕэр буолуоҕу уруккубут курдук кэпсэтиэх этибит буоллаҕа. Кылгас кэм да буоллар үчүгэйдик да сырыттыбыт этэ. Дьол биһиэхэ эрэ баарын курдук сананарбыт. Эн миигин таптыыр курдугуҥ. Биһиэхэ көһөн кэлиэххин баҕарар этиҥ. Ол барыта ити күһүҥҥү сэбирдэх курдук хагдарыйда, суйданна дуо? Барыта сымыйа албын этэ дуо? Суох, Павлик, мин албын буолуо диэбэппин. Итэҕэйэбин, доҕорбун Павлигы син биир көрсүөм, булуом, бииргэ олоруохпут диэн эрэллээхпин. Төһө даҕаны эйиэхэ маҥнайгы уонна бүтэһик сурукпун суруйа олордорбун, баҕар доҕорум иһэрэ буолаарай диэн туран түннүгүнэн көрөбүн. Эн буоллаҕына суоҕуҥ курдук суоххун. Маамам аймахтара биһигини көһөрө кэлбиттэригэр, биһиги бу дойдуттан букатын барар буолбуппутугар мин эн отуугар анаан бырастыылаһа бара сырыттым. Маладьыас, хата отуугун көтүрбэтэххин, дьардьамата эрэ турара буолуо дии санаабытым, хата сайыҥҥытынан турар эбит. Арай аттыгар тыатааҕы тугу эрэ хаспыт уонна ханнык эрэ кыыллар тоороххойдообуттар. Эн олоппос оҥостон быһан аҕалбыт дулҕаҥ үрдүгэр олорон наһаа чуҥкуйан, хараастан адьас буорайбытым. Онно хайдах буолбуппун көрбүтүҥ эбитэ буоллар ньии. Улаатан иһэн ытаабыппын өйдөөбөппүн, оттон онно хараҕым уута иэдэспин, түөспүн барытын илиппитэ. Бу доҕорум Павлик уотун онно, кини ити үтэһэлэргэ лэппиэскэ эт үтэн сиирэ, манна миигин төбөтүн үрдүнэн эргичитэ оонньуура, сайын манна киэйэҕин тугу оҥорбуппутун барытын эргитэ саныырым. Онтон отууга киирэн баран букатын буорайбытым. Павлик манна миигин кууһар, убуруур этэ, онтон кини этэринэн икки анаан маҥнай саманна ыаллаах буола оонньообуппут, тириппиппит аҕай. Павлик, кэл даа, ханна бааргыный, тоҕо миигин соҕотохтуу хааллардыҥ диэн абаккабар хаһыытыы сыһарым, түүлүн да илэтин да быһаарбат курдук өй-мэй буолбутум. Оо, дьолум түргэнник да күлүм гынан ааспыт эбит. Билигин дьоло суохпун, сордоохпун, эйигин билбэтим, баҕар миигиннээҕэр ордугу булан кэлбэтэҕиҥ буолуо. Онтугаҥ быстах да буоллар, дьолуҥ буоллаҕа. Бырастыы гын, Павлик, ити кыһыйбычча. Ити отууга соҕотоҕун хон диэтэллэр, адьас иириэх эбиппин. Бу сурук эн илиигэр тиксэр күннээх буоллаҕына манныгы өйдөө. Кырдьык миигин бырахпатах буоллаххына, Дьокуускайга киирэн көрдөөн көр, сордоох баара сатаатар пааспарым суох, маамам биһикки ханна дьиэ-уот булан олорорбут биллибэт, оччотугар киирэҥҥин миигин сүөһү курдук көрдүүргэр тиийэҕин. Олохпутун буллахпытына эйиэхэ суруйуом этэ да, аны эн чуолкай аадырыскын эмиэ билбэппин, били Ванька Жуков курдук дэриэбинэҕэ Павелга диибин дуо? Чэ, манан бүттүм. Санаабын өссө даҕаны ситэ суруйбатым, өйүм, санаам даҕаны буккуллубута бэрт. Чэ, бырастыы диэбэппин, көрсүөххэ диэри. Эйигин ыга-дага кууһабын, эн маҥнайгы тапталыҥ уонна кэргэниҥ Мила. Дьиэбиттэн бастаан турарбар дьыала маннык күөрэйэн тахсыаҕын хантан билиэм баарай. Атырдьахтааҕы дьоммун кытта оҥостубут олоҕум былаанын олоххо киллэрээри төһө да хойутаатарбын бигэ суругу ылынан испитим баара. Онтукам Мила суругун ааҕарбын кытта төбөм оройуттан туман буолан көтөн хаалла. Улахан долгуйууттан киһи өйө буккуллар буоллаҕына, итиннэ аны мин өй-мэй барбытым. Кырбаатахха даҕаны тахсыбат хараҕым уута буукубалары туман оҥортообута, икки кулгааҕым ыбылы бүөлэнэн баран төбөбөр туох эрэ чуҥкунуур ыйылыыр курдуга, бүтүн испиискэни ыстыбыт курдук күөмэйбин кытаанах хомуок бүөлээн, биллибэт күүс икки санныбын кимириччи баттаабыт курдуга. Тугу да гынарбын, ханна да барарбын быһаарбат буолуохпар диэри өй-санаа чэрчититтэн ханна эрэ ыраах туораан олорбутум. Олорор олохпун барытын сүтэрбиттии санаммытым. Оо, хаарыаннаах доҕорум Милам, эйигиттэн үйэ-саас мэлийдэҕим буолуо. Ол чуолкай аадырыһа суох кыыһы Дьокуускай эбэ хотун хайа муннугуттан булуомуй? Билиэтэллэригэр дылы кэбиһиилээх окко иннэни көрдүүр курдук буоллаҕа. Олохпор хамандыыр оҥостуох буолбут хаарыаннаах киһим Дьөгүөр, эйэҕэс санаалаах үтүөкэн майгылаах иккис ийэ оҥостуох буолбут Фелисада, ситэ буспатах хорчоххой аҥардаах лэппиэскэннэн өйүөлэнэ сырыттахпына эһиги миигин эрэстэрээн аһынан аһатар этигит. Оннооҕор кыынтан хостоммут быһах курдук сулумах буор дьадаҥы уолтан соҕотох кыыскытын харыһыйбатаххыт. Олору барытын мин эһиэхэ хаһан төлүүбүн? Хаһан, ханна, хайдах? Дьөгүөр барахсан сибигинэйэ былаан бу киһи байар сирэ диэхтээбитэ. Итини улаханнык этэриттэн тардынара, бэйэтэ буоллаҕына холкуостаах олоҕуттан таһыччы ордуктук олороро. Муҥ саатар биир сыл бииргэ олорбуппут баҕас буолбатаҕыан. Муҥнааҕым баара хонуга ааҕыллан сылдьарын билиммит курдук миигин бөҕө тайах оҥостоору атырдьахха кэлэрбин ситиһэ сатыыра, олох ыраас кырдьыгын мууска ууран кэпсиирэ, тэрилтэ уонна холкуос үлэлэрэ биирдэрэ күрдьэх маһа биирдэрэ таҥара маһа буолаллар диирэ. Кэпсиирэ бу холкутун ылыннарыылааҕын Сири күн киһини өй сырдатар эбит буоллахтарына, Дьөгүөр бэйэтэ өй-санаа толору симиллэн сылдьар хааһаҕын курдук киһи этэ. Ол бэйэтэ мин тиийэ охсубатахпыттан ньиэрбинэйдээн, төрүт сүрэх ыарыһах киһи түргэтээтэ да ини. Аллан эбэ кыдьымаҕыран эрэрэ. Дьону көрдөһөн туораттаран баран, ханна барыамый, муҥур орохпор холкуоспар кэлэбин. Ийэбэр туох буолбутун барытын быһааран кэпсээн биэрэбин. Ийэм эрэйдээх, манна да кыргыттар бааллар буолбат дуо, ити Таанньа, Дуунньа даҕаны диэхтээбитэ. Кини санаатыгар кэргэн ыларга таптал буолбакка, кылаабынайа кыыс чугаһа быраап быһыылаах. Оттон мин Милам ир суолун ирдиир соҕотох бигэ санаалааҕым. Манна ханнык кыыс кинини солбуйуой, кинитэ суох миэхэ олох суох. Күн сарсын таайым аахха баран сүбэлэһииһибин, туох диэн этэллэрин истиллиэ буоллаҕа. Таайдаахпар киэһэ аһыы олорон балаһыанньабын барытын мууска ууран кэпсээн биэрбитим. Дьонум мин мунаах дьыалабын быһаара, ыарахан ахсааны суоттуур оҕолор курдук чуумпуран тыҥаан олорбуттара. Хайалара даҕаны эн саманнык оҥор диэн быһа бааччы эппэтэҕэ, дьыалаҥ уустугурбут диэбиттэрэ. Онтон кэмниэ кэнэҕэс таайым, Доор, оттон ол эн кыыскыттан араҕыстаххына, умнан кэбистэххинэ, диэбитэ. Мин оннубар саҥаһым өһүргэнэн турбута. Үчүгэйэ бэрт дии, өссө муннарар ханьыыр. Төттөрүтүн тыллаһа олороҕун. Икки өттүттэн сөбүлэһэн таптаһан бүппүттэр буолбат дуо? Кыыс эрэйдээх суругар илэ-была тыла барытын эппит. Мин сурукпун саҥаспар аахтарбытым. Кыыс баҕар оҕолонон хаалыан сөп, оннук буолуон сөп буолбатах да, Байбал, диир. Мин саҥата суох төбөбүн кэҕиҥнэтэбин. Чэй тиит, уонна кэлэн умуннара сырыт, диир саҥаһым. Сарсыарда туран дьонум хайдах дьаһайаллар диэн испэр кэтэһэ саныыбын. Чэйгэ диэри саҥаҥа суох кэриэтэ буолла. Чэйдии олорон таайым моһуоктаахтык ойохтонор киһи буоллуҥ доҕоор, бу байбачыак диэн киһи. Хайдах буолуоҥуй, куораттаан көрөргөр тиийэҕин, кыыскын булбакка таҕыстаххына, тэптэрии буоларыгар тиийэр. Дьиэлээри турдахпына саҥаһым, бэйэ тохтоо эрэ, байбачыак, үнүргү харчыҥ сыыһа баар ини, мэ, маны биниэҥ буоллаҕа, диэн саҥаһым түөрт мөһөөк солкуобайы туттаран кэбиспитэ. Онтон аны таайым бу суругу Николай Макаровичка тириэрт диэн биэрбитэ. Таайым бииргэ үөрэммит табаарыһа Николай Макаровичтаах Лермонтов уулуссаҕа олороллорун ыйан биэрбитэ уонна кыаллар буоллаҕына бырааппар көмөлөс диэн мин ааппыттан көрдөһүүлээҕэ. Таайдаахпыттан олус үөрэн, астынан, баһыыбалаабакка да таһырдьаны булбутум. Ол эрээри баһыыбалаан тоҥхоҥнуу туруохтааҕар оҥоһуллубут үтүөнү биир тыла суох хаһан да сүппэттии сүрэххэ мэйиигэ хатаабыт чиҥ уонна үйэлээх буолуохтаах. Баһыыбалаабыт киһиҥ баҕар сарсын умнан кэбиһиэҕэ, мин буоллаҕына сиэппэр хаһан даҕаны харчы уктубатах киһи ааспыт сырыылыын бүтүн биир тыһыынчаны көмөлөһүннэрэн дьоммор тылым тиийбэтинэн испэр махтанан астына испитим. Аҕыйах хонуктааҕыта сиэппэр соххор солкуобайа суох киһи хайдах куораттыах көрдүү барыах этиминий? Оттон билигин Милабын булбут саҕа сананаммын, күн сарсын айаҥҥа турдахпына табыллар, дьыл даҕаны ыган эрэр, сотору хаардыан сөп. Куораттыырбын кимиэхэ да эппэтэҕим, холкуоска даҕаны билбэттэрэ, биллэхтэринэ Байбал уол кыыс эккирэтэ куораттаабыт үһү диэн күлүү-элэк бөҕө буолаани. Нөҥүө күнүгэр тэлгэһэбиттэн тэйэн, алааһым ортотугунааҕы томторго сууллан сытар баҕанаҕа олорон арааһы санаабытым. Былыргы дьыл мындаатыгар олоҥхо бухатыырдара ойох ыла, дьахтар эккирэтэ баралларыгар ааттаах алаастарыттан дьоллоох тусаһаларыттан аал луук мас иччитэ Аан Алахчын маҥан маҥхалыын хотунтан алгыс ылан бырастыылаһан арахсаллар үһү дииллэрэ. Мин төһө даҕаны олоҥхо бухатыыра буолбатаҕым иһин, син эмиэ оннук наадаҕа баран истэҕим. Онон илин диэки хайыһан сөһүргэстээн олорон маннык тыллары бас баттах баллыгырыыбын. Бачча буолуохпар диэри сылаас хоонньугар бүөбэйдээн киһи хара оҥорбут, сүмэһиннээх илгэҕинэн иитиэхтээн сүһүөхпэр туруорбут ийэ алааһыам, киһи дуу, кии дуу буоларын быһаарыллар күннэрим үүннүлэр. Ойох ылан дьиэ-уот тэриниэх буолбут кыыспын эккирэтэн, кини омоон суолун оймуу туманнаах аартыгын арыйа айанныыр күнүм үүннэ. Аны хаһан холоонноох доҕорбун булан кэлэн бу томтортон эн үрдүк мындааҕар үктэнэн, эн унаардаах урсуҥҥун одуулуурум биллибэт. Чэй эрэ, аттанар айанныыр күммэр алгыс тылгын этэн, сылаас тыыҥҥынан илгийэн кулу. диэн сиргэ тиийэ үс төгүл бокулуоннаан баран, бэргэһэбин төбөбөр уурунаат, ийэм эппит сүбэтин толорбутунан ааҕынан, үс үүт күрүөнү үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥан атынан буолбатах, уллуҥаҕар тимирдээх, кугас өҥнөөх ыарахан американскай бачыыҥкалаах кыыс эккирэтэ диэн ааттаан тус арҕаа түһэ турбутум. Сарсыныгар кураанах буочукалары тиэммит балтараа туонналаах полуторка массыына кузовыгар биир мөһөөк солкуобайы төлөөн куорат диэки түҥкэлитэ турбуппут. Куоракка тиийэн Лермонтов уулуссаҕа икки этээстээх мас дьиэҕэ олорор таайым институкка бииргэ үөрэммит доҕорун Сивцев Николай Макаровичтааҕы үгүс эрэйэ суох буллум. Николай Макаровичка таайым суругун биэрдим. Кини Верховнай Советка үлэлиир эбит, оттон кэргэнэ Ремсобуокка бухгалтер. Хаһаайын олорбохтоон баран «Павел, пааспардааххын дуо?» диэн ыйытта, мин суох диибин. Онуоха кэргэнэ Татьяна Исаевна «Холкуостаахха хантан пааспар кэлиэй?» диир. Хаһаайын элбэх саҥата суох эрээри сайаҕас майгылааҕа, сайын уоппускаларыгар хаста даҕаны оҕолорунуун таайдаахха тахсан күүлэйдии сылдьыбыттара. Миигиттэн илим уларсан күөлгэ илимнииллэрэ, кэргэттэрэ эмиэ үчүгэйдик билсэллэр этэ. Бу хаһаайканы саҥас суотчут Таанньа диирэ. Бу ыалга нэдиэлэ курдук олорбутум кэннэ биир киэһэ хаһаайка кэлэн эттэ: «Павел, сарсын миигин кытта ремзаводка барсаҕын, үлэ туһунан кэпсэтиһэ». Онно төһө да пааспара суоҕум иһин, үтүө дьон сабыдыалларынан ити тэрилтэҕэ үлэҕэ ылыллыбытым. Ол сылдьан үлэ кэнниттэн уонна өрөбүл күннэргэ Саха театрын, кинотеатрдар курдук дьон мустар сирдэринэн Милабын көрдүү барарым, бэйэм буоллаҕына хайатыгар да сылдьыбакка төннөр этим. Дьиэлээх хаһаайка ийэтэ кырдьаҕас учуутал Евдокия эмээхсин ааспыт саас өлбүт этэ. Оҕолор кини хоһугар куттанан киирбэт эбиттэр, ол иһин ити хоско дьиэ араас бөх-сах малын хаалаабыт этилэр. Макарович, хайдах туох буолуоххар диэри манна олорор инигин, ити хоһу хомуйан оннугун оҥоһун диэбитэ. Онон сорох малы таһырдьа таһааран, сороҕун иһирдьэ сааһылаан син хоп курдук хостоммутум. Ремзавод таһыгар баар маҕаһыынтан күн аайы килиэп аҕалар буоламмын, ахсыска үөрэнэр Надя үлэтиттэн улахан чэпчэтиини оҥорбутум. Макарович кэргэниниин таайым суругуттан мин туох наадаҕа куоракка киирбиппин билэллэрэ, бэйэм тугу да эппэт этим, кыбыстарым даҕаны. Биирдэ Макарович кыыс аатын араспаанньатын аҕал, баҕар милицияннан көрдөтүөхпүт диэбитэ. Ону мин төрүт утарсыбытым. Дарбаана алдьархайа бэрт эмиэ туохпут милициэтэй диэбитим. Мила араспаанньата армияҕа баран өлбүт аҕатынан Иконникова диэн этэ. Адьас ыксаатахха баҕар, милициялэнэн да көрдөтүөххэ сөп дии санаабытым. Пропискаламмыт буоллахтарына көрдүүргэ дөбөҥ. Киэһэтин утуйаары сытан элбэҕи эргитэ санаан, олохпор буолбут уонна буолуохтаах түгэннэри сыымайдыы сатыыр этим. Төрөппүт ийэбин Сутаакы холкуоска соҕотохтуу хаалларан баран, ойох эккирэтэ бу киирэн сыттаҕым. Маны ойуччу тутан сыаналаатахха, суобаһа суох Ньүкүлээй быһыы курдуга. Төрөппүт ийэм уонна таптыыр кыыһым кэккэлэһэ турдахтарына, мин ийэбин буолбакка таптыыр кыыспын сиэтэн илдьэ барбыт курдукпун. Олорор дьонум арааһа оннук да саныыллар быһыылаах. Оттон оҕолор билбэттэр, билэ да сатаабаттар. Ситэри дьоммор Мила миэхэ суруйбут суругун аахтарарым дуу, арыый итэҕэтиилээх буоларыгар. Мин Макаровичка суругу көрдөрбөккө эрэ дьыала хайдах буолбутун сиһилии соҕус кэпсээн турабын, кини кырдьык көрдөөн көрүөххэ сөп эбит диэбитэ. Оттон суругу аахтаҕына кини даҕаны уйаргыаҕа, онон сарсын киэһэ Мила суругун дьоммор аахтарарга быһаарыммытым. Таайдаахпыттан арахсаары туран, таай көрөрүн курдук ийэм көрүүтэ-харайыыта суох, соргу соҕотоҕун хаалла. Мин кэлиэхпэр диэри хараххын быраҕа сылдьаар эрэ диэбитим. Онуоха чэ хата бэйэҥ кытаатан наадаҕын ситис, биһиги хайдах эмит олоро сатыахпыт, ыксал буоллаҕына эдьиийбин манна даҕаны аҕалан олордуоҕум диэбитэ. Онон син көрөөччүлээх курдук хаалаахтаабыта. Сааһынан наһаа мооруга суох, ыалдьыбата буоллар. Мила миэхэ суруйбакка барбыта буоллар, кинини көрдүү барарым саарбах этэ. Туох да докумуона, кэппиэйкэтэ да суох, туох ыллыгын, аартыгын тобулан көрдүөмүй, куорат атырдьах симиэбийэтэ буолбатах. Оттон кыыһым суругун ааҕан баран, далайга түс, чалбахха таҕыс, эккирэтииһикпин диэбитим. Өссө эбии таайдаахпыттан өйөбүл ылан дугдуруй да сутурҕаа, нууччалыы этэллэринии сэттэ буруй соҕотох эппиэт диэн баран өрө турунан кэбиспитим. Күннэр-дьыллар субуһан ааһан истилэр, ханна сылдьарым тухарынаар Милабын көрдүүрүм, арыт кини барда диэн эккирэтэн тиийдэхпинэ атын кыыс буолан хаалар, хата бэйэбиттэн куттаналлар, иирээки быһыылаах диэн. Бачча сыллар тухары тоҕо биирдэ даҕаны түбэһэ түспэппин, ама бу тухары уулуссаҕа тахсыбат, ханна даҕаны сылдьыбат үһүө диэн муунтуйбут абарбыт санаабын аралдьытаары киоскалартан устуопка ылан тэп гыннарар буолбутум. Онтон доҕоор, аны миигин ол аһым ыллар ылан барбат дуо, амсайбатахпына сатаммат буолан барбытым. Ол оннугар Милам туһунан өйдөбүллэрим улам өлбөөдүйэн суураллан барбыттара. Арыгыһыт буоламмын үлэбиттэн уураппыттара, онно миигин иитэ, өйдөтө сатаабыттара. Кырдьыга, хара үлэҕэ оҕо сааспыттан миккиллибит буоламмын үтүө үлэһиттэр ахсааннарыгар сылдьыбытым. Онуоха эбии хамнаһы син балачча аахсан, харчы амтанын билэммин тугу да сатаабат куорат көлөө уолаттарынааҕар таһыччы үлэлиирим. Ону баара, ол Күөх моҕойго кыыс бэрбээкэйбиттэн муос хабарҕабар диэри чороччу эриттэрэммин киһи аатыттан ааһа сыспытым. Дьонум Макаровичтаах даҕаны сөпсөөбөт буолан барбыттара. Ким сөп диэҕэй, киэһэ аайы итирик кэлэр, үлэтэ суох элэчиискэни. Дьоммун сынньатаары, салгытымаары, арыт ханна эмэ бэйэм курдук улуу дьоҥҥо хонуталыырым, хайыахтарай хоннорор буоллахтара дии, абааһы абааһыны сиэбэт баҕайыта. Онтон били уонча сыллааҕыта бэс ыйын ортотун диэки эн биһикки көрсүбүппүт дии. Сайсарыга эн миэхэ харчы сыыһа биэрэ-биэрэҕин. Итинтэн нэдиэлэ курдугунан ипподромҥа республиканскай ат сүүрүүтэ буолбута, тыһыынчаннан дьон мустубут этэ. Сүүрүүнү ортолуу көрө олорон дэлби иһэ сылдьар баҕайы утатан киоска тахсан утах истим. Харчыбын төлүү турдахпына, биир нууччалыы дьүһүннээх дьахтар уу сахалыы «Эн хантан сылдьаҕын?» диир. «Маннааҕыбын» диибин. Онтон аҕыйахтык хардыылаан эрдэхпинэ аны дьахтарым кэлэн «Бэйи тохтоо эрэ, баһаалыста, эн аатыҥ ким диэний?» диир. Мин буоллахпына, Милам туһунан өйдөбүллэрим төбөбүттэн туман буолан көппүт, сиик буолан симэлийбит кэм этэ. Бүтүн сүүрбэччэ сыл аастаҕа дии. Ол эрээри сүрэхпэр туох эрэ сып-сылаас сүүрээн тыргычыйарга дылыта. Кинини ханна эрэ көрбүт курдукпун, хаһан эрэ дии саныы-саныы чочум соҕус тыыммакка даҕаны тыҥаан турдум. Павел диэммин, бу эн хайалара этиҥ диибин. Мила диэн этим. Умнубутуҥ ырааттаҕа дии. Били атырдьахтааҕы диэн эрдэхпинэ, дьэ-дьэ, хата атырдьаҕы өйдүүр эбиккин. Тулабытыгар сүүһүнэн дьон аалыҥнаһаллара, оттон кыбыстар, тардынар диэн суох буолла, Милабын кууһан ылан уураан ыллым, аны кэргэнэ көрөн айдаан тахсыа диэн нэһиилэ тутуннум. Онтон санныгар илиибин ууран ипподромтан тэйиччи баран кэпсэттибит. Кини билигин кэргэнэ суох эбит, куоракка киирэн баран баҕар миигин көрсүөм диэн кэтэһэ сатаабыт. Мин дойдубар холкуоска тахса сылдьыбыт, ону куораттаабыта икки сыл буолла диэбиттэр. Үһүс сылыгар иһээччи баҕайы саха уолугар кэргэн тахсыбыт, онтугата Булуҥҥа барбыт да эргиллибэтэх. Мила убайа били кинини көһөрөн аҕалааччы, дойдуларыгар соҕуруу куоракка көһөн барбыттар, даачаларын Милаҕа хаалларбыттар. Билигин онно ийэтинээн иккиэйэҕин олороллор эбит. Мила миэхэ холоотоххо адьас хотун хаан этэ, төһө даҕаны түөрт уончата буоллар, сэбэрэтэ уларыйбатах. Киниэхэ холоотоххо мин дьүһүн-бодо киһийдэх буоллаҕым. Өтөрүнэн кыргыллыбатах баттах, төһө да куйааһын иһин киирсэбэй саппыкы, көстөр дьүһүммүнэн дьахтар тумна хаамар тойоскута этим. Ол да буоллар, ханныгын да иһин, тыыннаах киһи буоллаҕым. Урукку Милам туһунан истиҥ сылаас өйдөбүллэрим түргэнник көбөн кэлбиттэрэ. Аны кэлэн миэхэ чугаһаабат да ини диэн саныы-саныыбын. Мила, дьигинэн эн биһикки холбоспуппут бүтүн сүүрбэччэ сыл буолла дии. Билигин ол туһунан тугу эмэни саныыр буолаҕын дуо диибин. Чэ барыахха даачаҕа, маамабын көрсө, тоҕо сүтэн хаалбыккын быһааран кэпсээр. Онон дьэ бу даачаҕа кэлэбит. Мила ийэтэ Фелисада алта уончалаах эмээхсин дьиэ таһыгар күлүккэ олороро. Мила эмиэ уруккутунан «Ма, бу эн билэр киһиҥ кэллэ, кэпсэт эрэ» диир. Эмээхсин кыһамматахтыы туттан олорон, «Киммитий ол, туох киһи истэр сонуннааҕый, кэпсээтин, мин истиэм». Мин хайытыллыбатах лэкээни эмээхсин таһыгар аҕалан олорунан кэбиһэбин. Фелисада миигин ахсарбатахтыы көрүтэлиир. Фелисада, эн миигин умуннаҕыҥ буолуо. Сүүрбэччэ сыллааҕыта били атырдьах симиэбийэтигэр олордоххутуна тиийэн холкуоска оттоон турабын. Хормуоска тыаһатарым эҥин. Оччоҕо били Павелгын дуо? Дьэ ол илэ бэйэбинэн. Эмээхсин миигин уллуҥахпыттан төбөм оройугар диэри өрө көрөн таһаарда, саҥа суох буолла. Мин сүтэн хаалан кинилэргэ оҥорбут буруйбун чэпчэтээри тоҕо кэлбэтэхпин саас-сааһынан барытын кэпсээн биэрбитим. Миланы көрдүүрбэр таайым аах көмөлөспүттэрин, ийэбин холкуоска көрүүтэ суох хаалларбыппын түөрэ тоҕу тэбээбитим. Мила ыскамыайкаҕа ийэтин кытта кэккэлэһэ олорон болҕойон истэ олорбута. Онтон нособуой былаакка суулана сылдьар, элэйэн чээрэтэ эрэ хаалбыт били Мила миэхэ суруйан кураанахха хаалларбыт суругун элээмэтин ылан Милаҕа уунабын. Мила ону ааҕа олорон, бэйэтин суругуттан бэйэтэ долгуйан муннун икки өттүнэн түһэр дьэҥкир таммахтары кистии саба тарбахтарынан сотон ылара. Хайабыт да саҥарбат, чуҥкунуур чуумпу. Онтон Фелисада «Ити туох кумааҕытай?» диэн кыыһыттан ыйытар. «Эти былыр мин били кураанахха хаалларбыт сурукпун илдьэ сылдьар эбит» диир Мила. Эмээхсин хайдах эрэ хонос гынан көнө түстэ, сүрдээх дириҥник иһин түгэҕиттэн үөһэ тыынна уонна аата муҥнааҕы тугун өрүкэтэ илдьэ ырыттаҕа, эчир ааппытын баҕаһын, кырдьык биһигини таптыыр, астынар буолан ити үлүгэрдээх өр илдьэ ырыттаҕа, көннөрү уруктаах кумааҕыны баҕас ааҕан баран быраҕыахха даҕаны сөп этэ диир. Ити суругу сиэппиттэн ылан сиргэ бырахтахпына, Милам уонна атырдьахха эһиэхэ олорбут бары үтүө өйдөбүллэрбин төбөбүттэн уһулу тардан ылан сиргэ быраҕан тэпсэргэ тэҥнээх. Ол иһин туохтааҕар да харыстаан, бүөбэйдээн илдьэ сылдьабын. Эһигиттэн миэхэ өйдөбүнньүк быһыытынан хаалбыт соҕотох туоһум ити эрэ буоллаҕа диибин. Оо, Павлик эрэйдээх, бу эттэҕэ истиҥин, астыгын, айуу, айа, Миилэ, чэйдээбэппит дуо? Хайа Павлик даҕаны утаппыта буолуо. Эмээхсин оргууй дьиэтин диэки хаамта. Мила таас чохтоох Хаҥалас бөһүөлэгэр бастаан маҕаһыыҥҥа дьиэ сууйааччыннан, онтон кэлин уонтан тахса сыл ол маҕаһыыныгар атыыһыттаабыт, ол иһин куоракка көстүбэт эбит. Оттон Павлик ол Хаҥаласка иккитэ эрэ бара сылдьыбыт да маҕаһыыҥҥа таарыйбат эбит. Мила үс сылтан бэттэх куорат маҕаһыыныгар таҥас отделыгар үлэлиир буолбут. Мила ипподромҥа олорон хараҕа Павелга иҥнэ түспүт, баҕар киһи атылыыта буолуо диэн сэмээр кэтии олорбут, онтон утах иһэ тахсыбытыгар сөп түбэһиннэрэн кэпсэппит эбит. Чэйдии олорон «Павлик, иһэр буолбуккун дуу, хайдаҕый?» диир эмээхсин. Испэппин диэн хайдах көрдөрөн туран балыйсыамый, ээ, оннук, ол дьаат миэхэ эмиэ иҥэн сылдьар диибин. Бастаан куоракка киирэрбэр төрүт испэт абааһы көрөр этим. Кэлин олус санаарҕаан, хараастан, ону аралдьыта түһээри киоскалартан биирдии кыра үрүүмкэннэн куттан иһэр этим, онтон ылларан хаалбытым. Олорор олоҕум даҕаны түөрэккэйэ бэрт. Оттон билигин хайыаххыный? Олоҕум балаһыанньата уларыйбатаҕына туох аанньа булуой, эмиэ кур бэйэм кубулуйбакка ньүкэн түгэҕэр түһэр буоллаҕым. Арай 20 сыл көрдөөбүт киһибин кытта бииргэ олорорум буоллар, аны кыраамы даҕаны иһиэм суоҕа диэн андаҕайыам уонна биир ытыс буору сиэм этэ диибин. Эмиэ саҥа суох буолла. Дьэ оттон ханныгын да иһин өр сыл көрдөөбүт сүтүкпүн буллум, онон санныбыттан ыар сүгэһэри түһэрдим. Аны билигин Мила бу дьиэттэн миигин үүрэн даҕаны таһаардаҕына, сыалбын ситиспит киһи быһыытынан чэпчэкитик, көнөтүк туттан хаамыаҕым. Өйүнэн ыалдьыбыт киһи курдук наар кыргыттар, дьахталлар сирэйдэрин одуулаан ахан кэллим. Дьэ тохтуур инибин. Тоҕо үүрдэҕэй, олоруоххут буоллаҕа. Атырдьахха тиийбэтэх биричиинэҕин Миилэ даҕаны сыаналыа буоллаҕа. Ол биир баппат күлүгээн содуомнуоҕуттан ыла барыта кырыыстаах кыраабытын курдук буолан испит эбит. Эн эппит кэмҥэр кэлбитиҥ буоллар, баҕар аҕабыт даҕаны тыыннаах буолуох этэ. Тоҕо үүрдэҕэй, олоруоххут буоллаҕа, хайдахтаах курдук сыаналаах этииний мин туспар. Мин туран Миланы буолбакка, Флисада эмээхсини сүүһүттэн сыллаан ылбытым. Оо, ийэбит барахсан, биһиги иннибитигэр элбэх да үтүөнү оҥороруҥ уонна оҥордуҥ. Барыыһап күлүгээн биһиэхэ ынырыктаах охсууну оҥордо. Баҕар билигин оҕолордоох даҕаны буолуох этибит. Оннук буолбат дуо, Мила? Чэйдээн бүтээт Мила ханна эрэ барда. Эмээхсин биһикки кэккэлэһэ олорон эрэй эҥээрдээх ааспыт олохпут туһунан кэпсэтэбит. Ол Миланы кытта олоро сылдьыбыт уол эрэйдээх, эмиэ арыгыга быһа сиэппит муҥнаах этэ. Сылтан эрэ ордук олорбуттара. Мила биһигиттэн арыгы көрдөөн сордотолуура. Онтон дойдубар Булуҥҥа бардым диэн тахсыбыт эрэ баар, ол аньыыта онон. Дьон кэпсээнинэн оһолго былдьаммыт курдуга. Муҥнаах баара таҥара олоҕу анаабатах киһитэ буоллаҕа, ону хайыа баарай? Балачча өр буолан баран Мила кэлбитэ, миэхэ ис таҥас, бачыыҥка атыыласпыт. Сибилигин баанньыкка бар, парикмахерга сырыт диир. Мила ити тыллара миигин сиртэн өгдөҥнөтөр курдуктара, кини этиитин толоро адьас куруһуна үрдүгэр үктэнэ сылдьар курдук ойуолуурум. Баанньыктан кэлбиппэр Мила олбуор айаҕар кыраабылынан бөҕү чөмөхтөөн умата сылдьара, мин эргэ таҥаспын суулуу тутан илдьэн ол уотугар быраҕан кэбиспитэ, үлэҕэ кэтиэ диэтэҕэ буолуо киирсэбэй саппыкыбын эрэ хаалларда. Онон сүүрбэччэ сыл тухары сүрэх бааһа оҥостубут, төбөбөр сүрэхпэр дугуйдаммыт ыар санааларым Кирдээх таҥаспын кытта умайан күөх буруо буолан, хатыҥ үрэх даачатын үрдүнэн унаарыйан көй салгыҥҥа симэлийбитэ. Били саха ньоҕой оҕото ордук ньоҕой дииллэригэр дылы сыралаһан туран көрдөөммүн билигин дьолбун булбут курдук сананабын. Ол аайы охтон биэрбэт инибин. Киэһээҥҥи аһылыкпыт буолбута, дьонум барахсаттар ас бөҕөлөөх эбиттэр, аһаары олордохпутуна Фелисада эмээхсин биир бытыылка кыһыл арыгыны остуолга аҕалан ууран кэбистэ уонна «Чээ, Павлик, Милабын кытта олордохпуна, арыгыттан букатыннаахтык арахсыам, андаҕайан ытыс буору сиэҕим диэбитиҥ. Кэбис, буор киһи аһыыр аһа буолбатах, сиэмэ ону. Ол кэриэтин доҕоргунуун булсубуккут бэлиэтин ити аргыны иһэн кэбис, акаары буолбатах этиҥ, аргыһыттар хайдах кэбилэнэллэрин эккинэн-хааҥҥынан билбит киһи быһыытынан, аны онно киирэн биэрбэт инигин. Онон ити бүтэһик бытыылкаҥ буоллун. Чэ, уураһыҥ, диэн уураһыннарбыта. Дьоҕус төгүрүк остуолу тула олорбуппут, эмиэ былыргы атырдьахтааҕыбыт курдук үөрэ-көтө кэпсэтэрбит, дьонум даҕаны санаалара көммүт, сүргэлэрэ көтөҕүллүбүт курдуга, «Оо, манна аҕабыт Дьөгүөр баара буоллар» диэн испэр санаталаан ылбытым. Өр олорбуппут, былыргы атырдьахтааҕыбытын ахтыһарбыт, Дьөгүөр барахсаны сотору-сотору өйдөөн-санаан кэлэрбит. Онтон эмээхсин хоһугар киирэн кумааҕы дьааһыгы көтөҕөн таһаарда уонна мин иннибэр аҕалан уурда. Арыйа баттаабытым били атырдьахтааҕы хормуоскам илэ бэйэтинэн буолан хаалла. Хата үөрдүм ээ, туох да куручааһа суох урукку ырыаларбын тардыбытынан бардым, кыыстаах ийэ астыннылар аҕай. Онон сүүрбэччэ сыллааҕыта сүтэрбит дьолум соҕотох кыыма мэйиим улаҕатыгар сөҥөн сылдьан баран, ити киэһэ иккистээн көбөн, төлөннүрэн кэлбитэ. Арыгы дьаатыгар быһа сиэппит уонна аһыыттан-абаттан араастаан муунтуйбут, муомурбут дууһам ситинтэн ыла сырдаан чэбдигирэн барбыта. Иннибэр өссө биирдэ олох олорор кэскиллээх сырдык санаа иэнигийэн киирбитэ, иллээх-эрэллээх чуумпу олоххо Милабыныын икки атахпынан үктэнэ түспүппүт. Бэйэм эт сүрэхпинэн олохпор икки суол ыар мэһэйдэри туораатым. Маҥнайгытынан түөрт хонугунан кэргэммэр тиийиэхтээх киһи күлүгээн Барыыһап содулуттан бүтүннүү сүүрбэччэ сылы сүтэрдэҕим. Иккиһинэн онтон сылтаҕын арыгыһыт буолбутум, билэр дьонум миигин бүппүт киһиннэн ааҕаллара. Киһи билигин күлэр даҕаны, аһыы-сии сылдьан булсубут табаарыстарым кэбилэнэ сылдьалларын көрдөхпүнэ, испэр сиилии саныыбын ээ, аата муҥнаахтары диэн. Оттон аҕыйах сыллааҕыта бэйэм да кинилэртэн ордуга суох тойоос кэтим диэтэхпинэ, бэйэбиттэн бэйэм кыбыстабын. Киһи акаары даҕаны буолар эбит. Ремзаводка үлэлиир кэммэр өссө аргыһыт буола иликпинэ, миэхэ бэйэлэринэн көөчүктэнэр кыргыттар, дьахталлар бааллара. Оттон мин Милабын хайаан да булуохтаахпын диэн бигэ санааҕаллара сылдьар буоламмын, атыттарга иҥээҥнээбэт этим. Куорат биир эмит сэлээр кыыһын батыстахпына, ханна кулун кутуругар охсуллан дьүгэлийиэм биллибэт этэ. Онон ханнык баҕарар куһаҕантан арыый үчүгэйин ыйдаҥарда саныыр буоллаххына, оннооҕор өссө куһаҕан баарын өйдүөххэ наада. Баҕар ол кыргыттарыҥ бэйэлэринэн арыгыны көҕүлүөхтэрэ, кэннэ кэтинчэ да буоллун ону аахсыбаттар ини. Оттон мин Милабын көрсүөхпүттэн ыла кыраамы даҕаны испэккэ сылдьабын. Фелисада эмээхсиҥҥэ эппит андаҕар тылбын толордум, билигин даҕаны тулуктаһар инибин дии саныыбын. Тугу да эппит иһин, арыгыны иһии тус бэйэҕиттэн эрэ тутулуктаах, сорохтор эмтэнэн баран иккистээн-үһүстээн иһэһэлэр, ол киһи көҕүттэ бу киһи сыҥалаата диэн дьоҥҥо сөрүү көтөөччүлэр бааллар. Дьэ, хор итинник буолан турардаах, доҕоччук. Олох диэн төһөлөөх уустугуй, түөрэккэйий, сорохтор дьылҕа хаан ыйааҕа, одун биис оҥоһуута дииллэр. Баҕар буолуо. Көр эрэ, биһиги көлүөнэбит тапталы хайдахтаах курдук чиҥник сыаналыырый, үрдүктүк тутарый? Ким тапталы билбэтэх, ол олох олорботоҕун да тэҥэ. Таптал бу олох укулаата. Ону баара ити билиҥҥи ыччаттарбыт тапталы кумаар сиэтэҕинэ тарбанар курдук күннээҕи көччүйүү оҥоһунна. Көр эрэ, Яшка, олоххо сүрдээх иччилээх тыллаах, тиийимтиэ алгыстаах дьоннор бааллар дии саныыбын. Чэ, холобур, бу эйигин да ылан көрүөх. Били Сайсарыга көрсөрбүтүгэр эн маннык тыллары эппитиҥ: «Алаас уолаттарын ааттарын түһэн биэримэ, өрө охсон ылан киһи хара буол, сотору баҕар, араас дьоллоох түгэннэр тосхойуохтара, биһиги да уулуссабытыгар бырааһынньык кэлиэҕэ» диэбитиҥ. Алкаас буолан буорайан сырыттахпына ити төһөлөөх иһирэх алгыс этэй, мин этим сааһынан ылыммытым. Арай ол оннугар эн биир мөһөөх харчыны туох да саҥата суох туттаран кэбис, онтугаҥ сити киэһэ арыгыга баран бүтэр, ол туох туһалааҕый? Бэйэҥ билэҕин, миэхэ ойуун да, удаҕан да төрдүм суох. Арай Ыстапаанньа эмээхсин диэн сир түннүгэ дэтэр кырдьаҕас эбэлээх этим. Ол этэр буолара, тукаам, эйиэхэ дьон сылаас, алгыс тыл эттэхтэринэ, болҕойон истэр буол. Ону истиҥник ылынар буол уонна кинилэргэ махтанаргын умнума. Оттон туох да буруйа суох сырыттаххына, куһаҕан хара санаалаах дьон эйигин мөҕөн-этэн кыраан бардахтарына, онно төрүт болҕомтоҕун уурбат эбэтэр дьалты хааман биэрэр буол. Аны туора дьон тылын кырдьыктанан билбэт дьоҥҥор ойоҕоһуттан өстүйэ сылдьыма, анарааҥҥылар хатааннаах өстөөх буоланнар бэйэ-бэйэлэрин араастаан холуннарсыахтара, онон сурах хоту үһү диэн тылы кырдьыктанан дьоҥҥо өстүйүү ол бэйэ итэҕэһэ буолар. Оттон ол хара санаалаахтар кырыыстара үксэ бэйэлэригэр тиийбэтэҕинэ, оҕолоругар, сиэннэригэр тиийэр. Былыргылар тыл ох, тыл сүлүһүннээх дииллэрэ. Ону эн өйдөө, диэн. Ол иһин мин эн ити алгыс тылларгын адьас дууһабынан ылыммытым уонна ол алгыс миэхэ тиийдэ дии саныыбын. Холобур, сотору баҕар араас дьоллоох түгэннэр тосхойуохтара диэбитиҥ. Онтон ситинтэн нэдиэлэ курдук буолаат ипподромтан Милабын булан ыллым эбээт. Бу дьоллоох түгэн буолбатах дуо? Күн барахсан уҥуоргу мыраан үрдүнэн чөмчөй ойон таҕыста, сырдык сардаҥа түннүгүнэн ыраас муостаҕа түһэн, өр сыл сүтэрсэн булсубут дьон үөрүүлэрин тэҥҥэ үллэстэн мичилийэ сытта. Хостон Мила тахсан кэллэ, «Эһиги төрүт симэн көрбөтүгүт дуу?» диир. Мин ойон тиийэн Мила илиитин хабан ылабын. «Маладьыас эбиккин, Мила, тапталгын туруулаһан көмүскээбиккин» диибин.